Soko TV, uboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bwa Soko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego umuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Soko TV, uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye Soko TV, uboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Kirindwani ya kuibire chinguru kirali tuponesegi
ekerwa ikirensinyo ogosemeria nkoro. World Fit Health Center ni ntomwali b'omukisandu. Eritaria ne Dr. Kena Moses umunyagitari nachagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit yachagete 2005 asomucho karatila. Ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo korege ntugekorukunga blending of medicine. Itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine. Tuatumia nutritional medicine. Na ande tuatumia ntugekorukunga international herbal medicine. Asinya kitali ya itoko make sure nga tuakolide diagnosis. Tuamanyire mechando ya gobuate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa maliogo. Nye kwa buli wa mrembeneshi ndwari chinko ngubuno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nichiru ya marigiti omuchishobo songo wose tuakiresime asi number 0722245763. Ekari yakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akwanda ukura matukato lakini ekero bakoira na rio watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyenete. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati ya umwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe mekitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu maito ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchero ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaigwa migirio chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero
n'ekikolinga asobolemi bochete skuru no botigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamorogoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machine asomoro bere boberemi no botugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mirna nabali b'ekinguru erikwe manyabo na wataka kuri kitanenye chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Mwanchu muligereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Yensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna chena kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusiyora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa bakoigwegwa na namono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusiyore asichinse mu Childoret nera nyara kwa bakoigwegwa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusiyare enuletie tonyara kwa batoko ireke gusiyoro no mugusiyanyara kwa bakoigwegwa asenjera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni Yensoko TV no gotuchi kwa bato gokora eke korugia ito tonyara kwa bato gokora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Murgiria bigeta seni Yensoko TV mambia bono no gusono kugena kwaninga kwabo kirebia wachakire kuyarigania asemero yagiritsko itsukuria tokotebangane tichi kabere itsukuria Tuesday tariki 19 Mwanchito Murgiria mutinyonoro no gendete kominyokoroche tawatira boigo tokotebangani gotore enusu mwaka Mwanchito Murgiria nusuelia kwenye twaye korire nanto achakire nusendo Mwanchito Murgiria kagetandonsia sore no begetemero biriyagubiya no gendete kuyarigani kweneke muneganga yagasubuguma bwago kwanyerego kuyikirani korendo Mwanchito Murgiria mambia bono niwo kwaria na somoro biritu Yensoko wakire egasto sanga twatabania nawe gatwasemania na baite studio nigere 07886663 07 8 mara kabere 6 mara 5 na tirinere namba yo moero Mwanchito Murgiria nabugwa kesimi ocha asenambe yo abo gotomorwa kora use ujumbe yago wega senseme ya YouTube na utunore mambia bono hunyariko gusangana itwera bagutukwanya bogo tebingani byo Mwanchito Murgiria kuri nenge tukitaitiri kuri rero turakwanira no bocholi bwo guchikokorekana asisemo chia olikala Mwanchito Murgiria daitonte binga na kyoroche ebintu bigendete kwene kiwanere bya guse ala kiere wikira boni go Mwanchito Murgiria bunorigereti na nkwaro cheri tukuri goro na liaringiri tukuri yo moyo ri campaign lakini rende ritsukuria Thursday ritsukuria tichi kana Mwanchito Murgiria tariki 15 nemo abachori mu kikonyara bagokorekana gali rikomo chora umugunge wensemeria olekalau tumeti Mwanchito Murgiria ainingo mu buyogo yakintogotebanga bonsi
nabarayo ryo ranyarika gochoru nero ranyarika kubakorera nabayigo kubaikirania iganga yabo kurinde dimension bari banyari bawika asimambi abona wetera simtanda yito nabayigo wetera sina baiti studio doche Dennis Krandi haute ba Diana na Innocent bwakira bwe studio bwakiribya Kral Dennis sekiyo musorwe sukora na Kuro City Salams Club wekagachiwa sobo niko ndani. Asante sana Barnabas Kibaso haute ba Kuro Doha Katal wekasobo Nyamasivi pamoja ensoko Diana na Innocent ensoko bwakire abayiga baswaime ensoko TV Lide Nyaboke Joshua Nyubuya Salomo Nyoni Shira Kemto Anton Ragori Salomo Nyoni Nero Kurukwanga Sali Hilal Mosioma Aisoi Flora Kevason Kirandenis Zveni Sanganyila Mekiubanya Rombe Jones Bundamenya HMN H Radio Waigondo Chego Manchito Mulgelia Charles Strong Nero Mwalimu Charles Strong Nera Otebano Alimi Omurobiri mpaka Omwero. Asante sana Mwalimu Charles Langa Kuronya Mira Basement Area. Aoteba Boigo Saira Sogara Kurwa Imara Daima na Otebano Alimi Yomurobiri Wensoko Bwakire mpaka Omwero. Aotebano Alimi mpaka Omwero P Beke sawa na iguro kusaba kwago Boigo Nere Sorist Manager Aoteba Nere no arimi omurubiri mpaka Omwero no arensemeria ya YouTube emambia ya bono. Asante sana. Wiko as number 2 studio 07886663 agumbali batuma kurwa sensemeria kurokwanga enero WhatsApp. Good morning Diana na Innocent Kirandini seke musorwe sukoro na Kuro City Salams Club wekagachiba soba tebaniko ndani ya ensoko wakire. Asante sana kurene tena rabwate chisimye mambia bono mwanchito mulira turaranga kyoba choliboria ogochokoleka na chisemo chiria cha ulikalau ngakyore chwe kiraboniga ensoko TV bwakire ninje wakire bia no ali Lamusa usire oisire goika Ninye iwete toenda mutwe karata tebe turenda sekerengera lyo nali tokonya abande bagwaka Asante sana Ngomo kwani ndikagoswa Asante sana sawa manchito muliria ndo china dabo wako genda otebye mambia bono ntai turakwanira obocholbulbo chokoleka na chinsemo chia olekalau manchito muliria ngakyoroche ebintu bire era nsoka TV bwakire kamati bwakire weya abantu besani babokire esamba miyere esamba nkimwasambire mambie agosamba bwakire buya kamati ensoko TV mwezi bina bakwanire byamora musolubwe betusuri tagataga na konemis Twenspito itabire na itabire on their behalf bano sales bakoligereti basi bona nja yukulinga obacholi bukalelero buli kubo maene asenye ndomba ikagototianeranga yuko beke kura yao obwele tu kura kubarua tulikorora onekileti kura gatima neri borio kamati Sakimbo sana ata muraira abana bawuya sali uko mara kukolanya nyanza watiririo basemeria serikali. Asante sana kamati Jare mtiso wako toa nevi bibono mara wako genda tumo tuangereka no mbali ko rwani wa intua bana toko ana tuwa rwani kwani toko ana tuwa jitu rwani bawo te bamo bwate gunsi baino na kumba na wako tutumera na ende tiwa sabana tirichara rwani baka boda boda wako rana ya tio ko tomaina watu tareriri tuko na ni imbo tuko ya ata imbo Zawadi tabia anya bea ya soye Ni mtoto wa kigandara mtu baro. Asante sana kamati. Onyango babo jomo tuno goto. Sawa ngoma sunande. Ngoma suna kindira. Sawa.
kama tiotabire musunere Innocent kore no manjito murigeria mi musunere Soko TV bwakire bwakire bia twabokire bia bagotebanga bananchi banchire chihanda utumono Asante sana. Asante twari tukuligia. Kwa iguro manchito murigeria abananchi abange bagotebanga basirio kwigena hochia ase abaraibaito manchito murigeria timaitinga aye wikira boniga no nyono murayubu wachorete giwikira bonigo ragokere otebenga nyare bonkorera magendera usonkonyire in one way ose the other way manchito murigeria kyagatote banga kero twabachora nigo tugotakalinde banyara bagotuikirania okogania gwaito gochia ase abaraya bande korino kwanyara bange babo nigo bagwika banyara bagotuba korino manchito murigeria negati alitogendete gusange mambia bono hande nakubolia nga kyoroche obo cholimbo chikokorekana chisemo chiria chyorekalau ritkoria Thursday twara rire buna campaign cha koriro bantu bairu chigasi abantu bairu amarangeti chibese chigase ni ko murugali manchito murigeria ebintu ne binge byabwato kirugali lakini egento kiritoko teba bange bagoteba nigo wikira boniga bataite bararitskerio ria 80 kane ritkoria Thursday murayo kyo chikunyara kagachoro no murai kurwase kya makya UD gusokorwase bya mibino manchito murigeria nentutuma itikolende togosabanga obocholi kabo chiko korekana sinsemo chile cha Mount Kenya a constituency ori kalau chinyari chiko korekana somorembe nande obugiasuko manchito murigeria lirende abananchi bakona gutwara chitangutangunga ngoyo twaikura ose chikura chito nchi abachiko ibwa kono manchito murigeria negati alito chikunya to gusanga naye emambia ya bono nabo wake simi gocha sinamba itsulia 07886663 078 marakabere 6 magatano na trinere namba yomoero boigo nabo kunyara gokobeka ujumbe yago ase emtandao yaitekerero manchito murigeria nando nyare gokutubwatia etogende gusanga naye kuri nasibono taite turasoa sensemo ya mayatu na manyenga wikira bonigo manchito murigeria ningi kerikegendete kwene kiwakurwa chinsemo angemone county ya Kisii ni county ya Nyamira. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga ebenga kieliberera gusenga ndu tawe chanika au limited no tulegigiga chao nigo tokorosia betri uratumia singa kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru tumepitia pale kisha tumeweka na tumekupimia charging system, tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Ne battery yechinguru. Battery ya automatic
ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi n'obusumbasia amate ninkikere tokore. Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima bwe twakirisime namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatale ichyobutindu. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igero y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete ntairangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cya muragoba wika chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi ao chini gongoro ka Pathwell Machine asomorobere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomuguse mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuri chitananye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Obugima norugendo rubwa tamange amaya namabe omusakito Lynette Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko kemia tasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twairoga ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumuguse eye ne Nsoko TV oboroso bumuguse
Majito Margeria wigeta senia Soko TV na nditwa soiria sensemo ya mayani gotugendete usangana ya somoro biritu bwen soko wakire mambia bono na wigokera togoswa sensemo ya bonyo Majito Margeria ni gotaite kumanyiga tiari agendete kwenekigwa Korochi County auto chakane county ya Mira County ya Kisio Majito Margeria inaye kwa bagentu kitogotebanga updated kwa manyanga nikiria hende kwenekiwa korento gochakabene nige skuri ya St Peters Nyankanda hiyo kutoka se wodi ya Munyerero ebonge ya tutu chache noti ya county ya Kisii ya sikirwe asegeka maega yo moroberio obutambe meroberia botambo Majito Margeria goturbanigwa ase skuri yo kuwatikana no gotiboka kumuriro asiyomba cy'uburaro cy'abana abamura botuko bokera wori tkurigoro na gusambe nyibo ejueta manyiriye birenga bya Majito Margeria kolende niga abanyanyimbo bayigetagwa na gucako botki eribanyare bakomanyanga nikere tomuriro yo gotiboka ase skuru yo kolende gati aborkiwa nigo bagendete kolingorwa kuwatikana nege kolekyo kyo muriro Majito Margeria twari gati yari abeteka kwanwa negati yari abeteka kwenekiwa Nasi skuru ya St. Paul's Nyakanda Senior asenibo yekerengo getamanyiri yabakegosaligwa kubwatikana no gotiboka kumurero asobotko bogokira rero kohenekia egekorekyo no director w'Ekisemi korwase sub county ya Marani Justice Kemei asairira buna omurero yo ni gotibogete ase kinyomba cy'uburaro cy'abana abamura na muda wa saa 3 ya usiku kulikuwa na kisa ya moto ambapo shule ya wavulana ya shule hii ilipata kuchomeka karibu saa 3 ya usiku. Nigo yabetereria egeikaro kia bene gokorekana ne body ye skuru amona babwatani a b'Ekisemi asemerobelio ya botambe ye skuru iyo yatenenigwa na gosiekwa asegeka eryoko bali baga gokora amoncherero na kumanya enibo yasalirigwe. Mashauri ya shule board of management wamekutana tangu asubuhi na wamechukua uamuzi ya kwamba the student is temporarily closed for a few days so that we take stock of the losses encountered in the dormitory and also rectify a few issues, the property that was destroyed in the dormitory before the students report back. Boigo ni gobotuki bogendete kwenekigwa ase kurinde abakagerwa begekorekyo bagendete kuringorigwa. It has been going on right from last night. The DCIO and the other law enforcement agencies wamekuwa katika shule to investigate the matter. And the process is still going on. The investigations are still going on. The investigation is going on. A few suspects are still being processed at the office of the DCIO. And the parents of the students have also equally been invited there. And I don't want to comment so much because investigations are still going on. And we are going to get a final report later. Thank you. Kerubo Frida, Ensoko TV. Abego Majito Margeria mutirwa baswati ase county Nyamira Jorusha mumanyi nere nigasabira abayiboli barenta abana babo hanene kinyaruka kubwatikana nebikole byoboiti amonogo tanjirwa ase bamenyeto Majito Margeria asatebire buna ebikoro byo goita abana abanyaruka nigo bigende tukometikana imiyensi ya Kenya kago kwana ase skuru ya Gucha wodi ya Busomari bungi ya West Mgirango ime county Nyamira hekerari kubwatuka kitangi cia mache Chiema Marangeti bitamba nabayigo chigo babateba Majito Margeria negati ebintu binda beteka kuba tukaguri tukuriyo ryegoro satebetenga kuba asesekari nigo yabakonyire kwenekya bunanko bwa tukabara amagendo ucha se county yo ya Nyamira.
nase eskuru ya secondary ya gucha yogotoka se wodi ya Bosamare bunge ya West Mugrango ya Nyamira asomoyega orawa no mutende wa basubati Nyamira mosubati Arusha mumanyi asoboyigo mutende orek Victoria South Water Works Development Agency mosubati chakrinike muntaikira naroro aiga cherusha mumanyi obwatoke kurenti ndigo chabayibori nganere byabarenda abana babo ekere bikore byamente kande byoboiti nabo igotocherwanse kwa bana bake asorogongo rwa gusihi. Jukumu lenu ni kulinda watoto, na mnajua sheria yetu inasema mtoto akiwa chini ya miaka 18 huyu anahesabiwa mtoto. Mahali popote ambapo wewe uko lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Yekerekyo cherusha bwatoka tangicha maji go skuru se county ya Nyamira naboigo chema go chia ase ebyombe naboigo kubwatoka ebitamba byo bochenu go chia saboro kyo be skuru wenda mama county dare ko batindi batokoli ibatin tokoli ndane bora mwana hata bali amaizo na batabine kenta gete hata bamoya yako tuitana mu Russia otani ekingo takere orote mana reta chitangi techine chaino chirega na kwana ira baina baino buya na retire chitangi tinene abana baitu bata kunywa maji tisani tari tambweli na chiecho baminto inginaende motakete ekerekyo nigo cherusha gendere kwigirira serikali erabisi na gotebanga nyorendi atari ase serikali gotanga magendero kamna ya igata riko nyara ko bakago ikiraniwa onyara tare ngali ase serikali eria ama ene twara konyora chitangitiri konyora narenge igo ngali ase serikali eria naende na atavire torete rwege sima kwanza mone toteli chaki aenda kwane serikali na ite kondo mosukumesie torete rwege binde abantu balite batoko gusaba nimba banyete serikali yabo ekorku Kenya kwanza na ina wana wapate slogan ya tu mwana ngomona ndugu kare wala kinga inutu tamwana kwa vinte yo wala kinga tu tamwana kwa vinte yo mwanje tu tamwana kwa vinte pasare morongo wala kinga nigekerekyo boigo cherusha gendere korarianga epara ekubwatania nsemo ya pondeni go chia magombo neche kubekwerami no monene bwense Moske William Samuel Ruto ekerekyo nigo cherusha gendere korarie ganga yae yogo cha koborie kero kyo bogabana haso mwako 2027 inginaende motakete kaki cherusha neli charamorat moranga kiribaga ingo kwana buya nane kwa mo na buya kwa barabani twara baire na barabunto turko basintonto to bachaye tirakirire abantu nkorera bari bantu barara meremeri aba buya iko akana tarara kana bari sake na ababuire na timwa diasi bakora bana kuna ababuire akaki era undie gocha mobe tayare mongere diegete 2027 koruba Bosamaro na modo cyabami na bari buya abagaka bari buya abasai bari buya bantu bantire cherusha mumanyi nero kanyore gende igo bono tigatu bwatisi serikali egekora serikali ngotereterera amache na ende tubwatisi umongi na Jerusha ama ene piti gamba tayo na ene chenate na no mwana muswati osokorige ichi county chikora una baswati ichitene ine amagendero naro engati yesiro ya nyareko bagikobekwa no muteneri wa baswati ya county ya Nyamira Moske Jerusha mumanyi kweneki na nsege tabo kia National Affirmative Action Fund ngo nyarare ko bakawikira abamenyi akorwa seskuru ya secondary ya guche yegotoka ase wodi ya Bosamaro ase bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV Rietranya Rike Steven Embonde Tito Munigeria tugende tusangana ya sensemo ya maya kurende kyombe kya mwanya gitinge Heritage Council bakorwa na George Nyakundi nigo nabarubuli tukuri gorobanya tibawikira nase tureti yabangire
N'omugambi w'ensemo eyo mumachoge basi mebunge abo machoge chache asaba someti abananchi igoro yoko kerende kegusi nabigo mugaka otenyo hamwe no mugaka munguro nigo basometi abananchi abuchinchera chingia abo asigatia bali abakerente bagokerete omurubiri oyo munyagitari ampima mbwana the clinic igo mugambi mbiamono nase tureti yariganetiwe n'umugambi Evans Onyimbo gwekinyarukia majoge basi Evanson Onyimbo ime yensema yegetonto egodia majoge basi bunge mu machoge chache county ya Kisii iri gusanga n'abananchi emechando ebatungetie aigani getureti yekiombekia mwanyagetingeri chikanso kurawa na Sir George Nyakundi arabaga kabe kegusi gusanga igoro yo goitona ekegusi twagambeire igoro yo bogambi bwo mugusi twakwanire obutenenku bwo mugusi naende twakorere ekegusi gito sobogare ekegusi nelinani naende ngibwata mangana maya alia yokoleto morembe sensemo yaito ya gusi amangana yokogayana amangana yokoleto bwamo ogosanga no gosonsorana ntobwati boiti gosebo bisa koleta bobisa ntobwati chikoti chiri chiko atana n'abantu baito lakini ntu igotokoleta abantamo okwanekerekyo nigo Sir George aborire mwamugusi wanchana nakobeko morembe chinga kichonsi nainde togotebia mwamugusiga intubuna mwanyagetinge ntuno abantu abamo goika twanchane toreto morembe wansira siko gari sitomenyete gari nka tukine mpaka toikense ngima omugusino omonto mungaini na ngwakira abantu chivoito otoletaga mwaroche omochivu omongino oletetaga semia bangina bamwe abo bonspi baka bangina baganchirana na betwikire gutwete liabo na bono igatwachirega ase twabwatiranire bwechi gwayanchira stima guchiga twagayanira manganaya na gwansira bono gochibosio ntogende orogendo romo n'abantu baito bomachoge abagambi abo bakorawa na Onyimbo nigo bagokira maorokereria yo ale ayengencho muno gochasa abananchi bensemeyo ndengwakira agekundi ekiga kia mwanyagetinga ng'ambuya mono asenge enjo yo gwancha gocha kosemia abantu bane na ndi tukuliare twasomi gwa mangana mange anda yare ayakonye ebigori byeito birigo chimotu asiri tukulia rero twanyorire kuorokereri gunga obugambi na kibokoba abantu baito na kibakore ebinto korunko chakiraga arinka na ande abantabake bagwene tugusikabna abagane tugusika abantaba nene na ande egento kende kere tuorokereri tukulia rero nkeri kia omwando bwo mugusi binto mbira abantu baito batamanyete lakini rero twamanyire omwando oito bwabagusi bunorenge no kunyoma ngakikwarenge na ande na kibintu byari kogenda kurwabu twabwate public parasa keitwa abachointi n'abamintu bakuru mwanyagetinge basomiria abantu baita mangana maya twagokire singenje ngamangana yechimbe bado chandira obisi banyakwaneire buya asokobete ebikone batokonyanire igonko baseminga na ande ngakiende mwanyagetinge tutare moto tarere binyuru mosemia abantu baito bamanyeke gusi boigo asensemo y'abakwaneri n'aborokereria bumoigo yo bakoraga nero mugaka Otenyo na boigo mugaka Munguru nigo bareiro bya bogosonsorana na wanchana ero kwenekinga amba usingo kinabare amo nje no Otenyo no yobwogendi no yomobo orenge bwo mworokereria ase aigatwarenge asumuga abagambi barengarro n'abantu barengarro awao amangana manene norokereria naringa abantu baito batige gokora amamocho ali bagokora buno bono mbakora chimuma mbaba baiti mbaba bakoragereria abantu babasobwango mbaba bakorama abantu babo ikyara baishokora yonsi arakane godukonyara abantu abasaliku asama tukagocha togotebanga mogusi boronge tare kobogoreria kyoge mogusi omwabo amatimo mogusi agatwarire nabere elimo lyabo twali chikoliginga byaretere bana nerinde ndiabo bisa nansara mogusitare korasa muntu omwabo omogusino omuntu bwo morembe nonye nekere serikali ngochikonyora mwaka
82 wose oyonde moyi gatamerete ganyari bari no omorembe orenge Gusii nense yo omorembe asibone serikali yaburiwe gosira babwatani abo eryo kwenekia abantu tibari kwebaike Gusii aya mwakwande asobwenye mwanyagitingari koigura amata bakuigwa nigo Mugusii itwari guturika mwatasamiye mang'ana mange ayandi undiko nyata manyitibune kegorie geke kiaya igwa ikintu ncinko basabira mwanye sirikali itondiri yari gwanja ebae amaguta mugutarira ikiagera kigari cyine egari mukurina ne yamaguta ikina kie sirikali yari gwanja Gusii nese yarenge egera amariuma nake abagambi baito banyoro omuororo asokurara Reporter ya Ensoko TV kuroiga Majoge Basi county ya Kisii Chempethuel Machin Manjito Muriria bamenyi bekinyoro Kenya Nsiongo supplication ya Gekonge yo kutoka meya ward ya Bukire bunge ya North Mugrango nigo na barabatu alitegekaro hase banyati bagukwanira nabo igo kuba mucia egati yabaraikurwase enseme yo asaba mucirio mugavano Nyamira Musunyaribo asogotabeka Mario Gasinya Gitari hangemo Nyagitari yake Muchuguru nabo igo kumucia omujumbe Josh Nyabuko asogotabeka estima enseme yo kerabo igo bamucire omwamsi yo Jairo Mbongi asogotabaroseria Kibara Manchito Muriria turanyora chinkwana cyabana inchabo igurekerero kia abantu banyansi ongorogoroga iga transforma teyo igo mwesimi wa nyamukando nsi esole eketari gendo togo gosaba egwachiteke kongero goraoga kwana okabatengo baletro transforma inseje wikia yemo twakoire ondo request Kenya Power rugoroga ali babaletre transforma ga na ende tuira nega twakikise transforma ya achire ekitari gendo togo gosaba mweshimiwa ebirere bitika bibo ikere byabantu banyansiongo mbakomenya musunte ime nande bagete kura buna bakiomanga bagete na barabwe kureri bagetari nero yagetuge konge obabekero omorero enyagetari erogoroga eretwa Mariogo gavana ngwaronchi Mariogo kwani kwa yakorera magwago senekere nyogo igetio senechigali kwa igorete tuga okaronchi chipox bareterwa Mariogo rogoroga igakonya bangi na babagotire batabwati magoro bagutarira igega muntu ntetokwana njeno mwamsie omwamsiento wakirite kura buya tukakwakira bona na bonge buna tata ubende kushukurekera omuntu lakini bona ndo isakori no amangana matanga mwana matanga onyagocha no romo chango onyagotoma lakini sobo maate amatanga no agotoka amatanga karabere sobo no agotoka agokora kire gintu lakini rogoroga igapa guete chinseme chiarali chia nyansiongo Bona na kinko menya ebarateyo Nyagitari teyo esitima teyo bona mbotaka kiomuro chengo ikaransira osomo jumbe naende egento ngera giatosumbuire abantu bage kongerera bakandire sero 200 bagotanga eyuenge no gotara na magendra bo mubuko baki kware guancha obakorra magendero tigako basiringi 200 bakanire 200 kurukwa kabaete njigo tokonya esimane yo mwa mupio koro kunyamuko tai babangina gusera bagaka bona agateba munangoletale ni transforma abekera abangine ni estima gotirimbo kabantu bonsi pie kenyoro gya nyansiongo ke konge ngima ntoraro ra mete torore mete go chikio manga mate gotirimbo ke ko be kuchistima totebana na kie miaka bane ya elire atwebete go sabano ncheri swali ndakobolie omugavana igoro ya Chinyagetari Enyagetari yaito kemunchugururugora ngokolere ngoigorwere lakini ne baba Nyagetari bagocha no ensa ine ambapo ineni office ya government obwente koswa saa moja Abigo Manchito Muriria ensemo y'abamenyi bebunge Nyaribari chache nigo bagikire Kiburaburu chene twase ensemo ya Kiumbu ekero kyomukutano urinda mwananchi bakoragwa na wakili Timothy Mbaka oyore nekirenga gyokoriye kerogo kyo chumbe wa Nyaribari nigatebire Kiburaburu cyo nigo kigenderete kolenta ubwoba nabego krema lyobole obolendi aschinseme cyo Manchito Muriria noro turabetero kwariganirwa no musaki tuturaronyora asubagare
itiko igende getangani ntaito condemn amang'ana aria abete kiumbu naende manya gotebia family ya Mapinduzi nero ngonyerwa pole asa amang'ana aye banyateka banyora gaki naende mang'ana aye iga tabase korokana naende nyari bari chache egento gia kabere ntaito goteba buna ng'a chipare chia nyari bari ndoche ng'a twakwanere iga nere mogokwanega lakini nchase nkoruga ari tindoche pa none emebekire iga ng'aki twagokona ntonyore pare emo gari tari goteba ng'ambo betiga barosie eye ibero na echinde lakini nturende batinyare gotinyora kandi bona amang'ana aye iga aba tubwente gotwara like kwende cultural support y'abantu baitu erinde tumanye ng'a chitabi chinde nchibasa konyara chikororokana because bona iga like I think understand think kigendete iga alafu naende tubwente onye gukunda semi kwende konya goteba 1 term na 2 term 1 term na 2 term tego tokonya kende tigatorigia ideas na principles n'ebintu biri biranyare gotweti muchimoto so that twateba ng'aki onye Nelson Nyamari onye Mwando Mbaka onye Mbirundo onye no Kengo Nyambana onye no ndobwense byo taito kobori inga kinkerengeri kiabwati kyo munyeri bari boronge ayina aronta eto munyeri bari tutware ekerenga tutware yani focus erinde tonyare ko chora abantu baranyare ko ra future umusangira kono rungu ya ulinde mwananchi konya bakorukuru musocho bagacha busongo bakwana ukikaroka ikabe ekaroki bosoku ngabamura bayimogetie emete bayimogetie amagena ande gintu cyo kumunara ngabaka basubati no barenge bagwata kigali amagena bakumisa abantu abasunende kigali bakaumia bakamwigwete oyo mukuru basina asirete bakabangene ikiri gasarika na cyumana mu maide kire ko bakiumbu itikori kaba kabobe ikine ekoro cyo bosoko murayonde bwense aida muri kuwana kibirengero ryo iteri enchira tubwende gutumeka atebanga watch abantu bakurukunga the inspector general police novisia DPP egente ke bagata serious abantu bari bakore ibintu biga nabari babayete kibese ikera muna bari ntomayetenga bana mbakumuka bashoje ko okoro ibintu biri onyemba bangiri abantu babangeta mangana ari bonse babwa twiri kotini iko nalitora nari abantu baramanya Kenya iga richi Jito murigeria tugosika mutwe nigalera abalimi bakwira kitundu bali ekikirense factory echai ya Kibirigo nabo igotombe pasire tune kiratiri cyabalimi cyo bakolenga echai yabo nyuma bataracha gopima aseratiri eri yo mukarani herikwene kyabuna mbari koiberwa chikiro n'abakarani asomoro biri okoragwa no yokoriye kirobo kyo bosenete county ya Mera Jeremiah Migosi nigakerekyo bale nga nabwinchire yemo bachikwene kyabuna abalimi bechaye kunyara bali bakulenda chikiro cyabo mwanchito murigeria trarali abetka kwenekwa yete karamo yoki igaro karaki akubataga Asentunda yende munenjere yamo yokwenekinga umuremi Ngosi Rware anena mona sekemerie chae ngo yokuriye kero kyo boseneta se county ya Nyamira moske Jeremiah Migosi agendera kubwatuka tiratiri go kitundu bari ao ase bunge ya Kituma Saba na bogie bunge ya West Mugrango ya Nyamira mujeroji atiriye toyere tagaiga bossa umushima Migosi akaraki oje gora bossa mocha mantaja ko batabinga abajangi chibesa mochikogorera tiri amasasi abali mintoramo mushimwa Migosi unaro mungaine bodambe abagorera amasasi espea nararera tirima lakini ando bagorera espea ayarera tirima iga kaerire umolero mwarusi mwabekaya aya mwarusio mwayabeka iga mwakaraki ase tundu bari ya Nyaikuro T001 inse factory ya Tombe niga baremi bagokere getambo kerogyo kaywa kiratiri echo ase basabire nga nere bya bagitumeke bya nabari bakomokia nga chikire echo mbareta siasa Migosi muna torenteire manganaya kiratiri echi no tuaro chebuya mono tukamanya ko yerenta nyimwanga rugoro erie kogenda Tombe naronka bunga abantu bagokire tundu bari yani eratire ya Migosi rero abantu esichi aitire ba chikio okopima onye 15 kwari gopima igatonga nkira abantu bakorenta warora ngekigaro kimbugate kilo 20
ojuike tunu bali kwanyara ngiro kumyo kwa ati kumuranje siasa tejese kila kiri jamigosi nande tigatoka enda ngora kere tunu bali elie gotaka tonyiro ngora ke era ande nyamire ngima muntu ko baiwo obege tundu bali eguni osawo chibocha ati ogenda narore ngatwa sipokire asengejo yo musimi kwa migosi kinte kengene ta siasa imbe eke uya kira kituturu musigo onyo bokoreka nubore nekira kiricheito tuwabe kaga iga tumanya naki mbara ibale bu bare buya kimoranja balimi baito tobwate simigosi elinda atoretero baragwaro chimoto taira tiriro kago chokotwa nebingara atoe korwa bisi yo muskechere mia migosi bakorawa no mokonyoe Bonves Mungare igekere kiobereire ngabarabumba bwatsigende yonsi na ba director bechae tu agenda nyambero omo karani iragacha agatenera tire bakorogete agapima agarapima ekabata 13.4 eya migosi ndiko nena balema eya migosi ekabata 13.4 eyo mukarani ekabata 10.4 naendera tiriye tari muntu ekurwani ndugaki no wana bokori kuruna kento kirikwa busimo gondegeke na kiekyo wanta kokora wanta kwaego ase tundubari ya Kebuko KB 11 URNC factory ya Kebirigo nigo boigo mogoko yoyo ene kiwa sebe gwa boigera tirienyi gatie tundubari ao ase wodi ya Bosamaro engwana yokora chwachi kiro igoro yerimi ase echae nigo boigo yagendere koreta riberera ritindi engati enjere moya nyareko bage kwene kiwano yokurie kero kyo basereta se county ya Nyamira mwaskechere mia migosi kwene kinga kosira roboremi bwekemeri yechae na kwene kina omoremi bwekemeri yechae ngonyorare ngeri erieganeirie korwa ase kemeri ekyo korwa ase etundubari ya Nyaikuro hiyo gotoka nse factory ya Tombe ase wodi ya Magombo hiyo gotoka ase bunge ya Kituma Saweme county ya Nyamira Kingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embonde Manjito Murgeria chinga kiribera lya gisiasa ligendete kwene kiwa nigegatia baraikuru asoro rwagusi na barobeso kire na kugikirie bikore bya basaye gutume kwa bobe na korenta kibura burwa asense mu yimesangirikano okwana huyo koriye kirogo kyobo governor me county ya Kisii moskese kirma Ezekiel Machogu omwana siasa Mingo Magara amono mwakili Crefombeta nigo baganire serikali gotinyo burende asekera omukenya Tegetoko ba yabya abantu baitu bagusimba roche ubucyambashi bwasoire kerase abana baitu bagutumika senjerembe kuna mangana abakishu keumbu bajikurwania abande mpaka ekareta maafa ekareta makweri yoyo muito ukuru kwa Vincent Osiemo mapinduzi alina mangana tabwana tekokorekana kiagara onye tokuri chukura onye tokuri oborai igaturi asenjera y'ubororo asenjera y'amashikani tari enjera yo guitanania manyinga mutu asentu mpaka bono igo bali bakorete kitendeke egento byo gukumingeri ngambara bwatu mpaka bono tokubulinga eserikali ira atua abantu abo bwatu bayirukoti tu asepati ya Jubilee gato egene tomorembe naende tokegena nge serikali erone bwana tego provide security asekero mwananchi asekero yo muito lakini bono aseikerete serikali yanse korakananga ege kuungana pamoja na bali bago naende ganderere igo bono gotanga kero umuntu erigeri security yae igiye kujikoreta toto kyo sikiagara igwikeke wange ekyo n'abantu gwitana kinungu abantu gwitana emioro abu ase tutebwana tiguika tugendete kuburia serikali nga tabatari tigaba shikali bakole gashi ya biru bwenerete gucunga maisha y'abantu kiagara tugutiga enamune yega nderete nga
abantu bagusagana mugaso igoro ibono mtoto ni security au wananchi bagujikurwa n'abanyana asabanya. Hatuulizi kwa kupembeleza. It is our right. Imeweka katika katiba yetu, lazima kila mtu apate haki yake. Haki ya mwingine inaisha pale yangu inaanzia. Na serikali inapoangalia mambo yakitendeka namna hii ni kama kucheza na moto. Na sijui kwa nini na hii maneno yote is we say the buck stops with the head of state, Honorable Dr. William Samoei Ruto. A man who has gone to school, he knows what is right to do. He wrote on a promise of not using state organs and state to punish people. Lakini ameenda akaona kwamba umekuwa utamu kugandamiza watu, and I'm telling you, if there is no pressure, no intimidation, nothing can stop an idea whose time has come. Kenyans have suffered sufficiently. And I want to remind all of Samoei Ruto, there's been a canon of Hague. Hague is not closed. We never signed off the Hague Statute. This thing is like playing with fire. Why? Because they're being protected by the same system that we expect to protect everyone else. You saw what happened to Ososi in Kisumu. You saw what happened to the Makindus in Kiambu. You saw what happened to the security team for the governor for... what is his name? Kangata. This is what is happening. You are seeing what is happening even in Bonchari right now. You can see what is happening all over. All those people, the moment they are arrested, what happens? They come out, they are bailed out. Why? Because the system is not being strict on people who are pro-government. If this is what is going to go on, remember one thing, that anybody who is in power and using this system to protect himself and insulate himself and to harm other people, when you are out of that place, when you are out of that power, do you expect to be protected? Jito murgeria tugendete kukumanye gati agendete kwanikirwa kurwa chinsemo kulinde oyo minto Innocent. Karibu sana na ndege ntukirika mati antebi nga D I'm watching nando ongi koshuni ontebiga utakole tibuna na teba norole nyuma yetenti metengi antebi nga buno gochaiga ingo musunera mato oko Misiri akibone sauri tata itingole practically ngabona gusune mono kama tina musuni kamati wakire na ukwaniri na nengo tenga itongo mo church asema mbia bono yabere nseyemo Diana tiantebe nga obusaga mbule Nairobi sana alafu kuru warongo na go struggle onde kenaga likubandiro ole aka muligereria isikoligereria ritukulie goro sweto tari kubeka Nairobi ya be ya bichire sana ande kerabonere nyenche kamineyu nabo kanyole weather yabeire mbe kulende manchu muligereria buna Diana tebire na sunirwe na nchire na makwani bale batebanga gokogenda nsunira abachukuru balia na nchire basogosunu kulende budatu atebire una yaikire nse ya moya bono mambia anene mono mugusi kwa igura maiya nabo igo kwabukire na Diana bono ntagete twaligani togende asense milio mutimo kumusini ni Diana kulende genteke mongere bono mambinari kuligereria kiarenge very powerful na tegero gotera kwa moteli okurukunga guardian angel nganga musabanya sae anduseria babisaba na karusia basani bana etekira bona kumisana nabo kumye Innocent yomete okonyoranga egento gero gotebinya saya nyareka gukorera subuguma bwao kwanyoranga nandi na kiao kurusiria subuguma bwao yo gotebinga nyasaye no ibwenye nchomona sama imaito ilina liri tukulitanganirie wiki motageteli kuri ku Tuesday motageti Monday kera tugutwa Tuesday umanyenga mambia ijwere Wednesday women crash Wednesday ibone litukulito na kitugutakira Tuesday yonyingiri yanyarikana twachake gason Tuesday ijwere impossible ende kito gukwanera igoro yokurusigwa kwa ababisa na nanone kera togoteba ngababisa bakarusigwa abasani bakarusigwa bababisa I'm asking myself this morning igoro naikara stitching akichinyinge sana na Labans omaturi na boigo jobu ngira bali bacheta bangwana bali genteke mongere bangoroge tritu kuli igoro ngano nya babegete uniform chikorore kana chinyenjo chiabo
at the end of the day na bawe karansa baragira subuamo Amen. alafu igete kende bakwa de tekiaringe deeper umugusi abwenete go support umugusi umwabo barenga bono mambi bagweta baigwo umugusi umwabo no mwabusiare gago paki gari ari parking umukwani ngo mwana uminto bwakira barenga baratoke kero kwanira umugusi Innocent egento geto montante betie chisemo awakonyoranga kwa bwatiro ekero korundie gari tubasi gukwana kigusi okay ante tubasi gukwana kigusi anoyo gukwana kigusi o make sure ngagwara kwani nabagusi ba mino chisemo cyose batenga twatwara gumikyagera gukwana kigusi ribagari rikware gukwana gari yage bwatuku nayo bwatuku kwikogende imisa uri bakwane kigusi kegusine kia kegusida gego to unite yo to bekaso bwa mabuno mugusi nane mono asemambya bono mwanchu muligeri buna nago tebiri tete kwando mutima kumusini n'abantu mbalega igango cyo kubekere biranya mwaka Wilson Abuga nana kumuigwa asaberete achage kwa kesi kino bekiro mugake biranya Innocent ya ye biranya ngete bono manyete mugaka bali barege kino chekero mwaka ali sokoro injira nire mwakarangira nire sokoro yago mugisangiya maete sokoro yago nabo kumurangiriya nera kurangiriya ekara munga bamura bamwabo ekera goche mwa iso mwagakorara takune anchira kera bono mugorara na murumi no muchando no umonene ase babye baro bachubuli che trista keje tigataga domoti mugoto koirana bana twatebese mambye yasaye gukurusiria aba bisabao kulede tarusia basadi umaye gocha kajara na ubale ngaba bisa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwe kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses
cy'umunyagitari nacagete inyagitari ya Worldfit. Inyagitari ya Worldfit yacagete 2005 asumucyo karatila. Ase inyagitari ya Worldfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekora kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Worldfit itoko tumia chinjira isato yoko weni amarwaire. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asinya gitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mariogo. Kwa buli wa murembe n'ekindwali ky'enkongo buriri bw'esukali, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti Omuchishobo Songo. Wose tuakireseme asi number 0722 245763. Etari ya kurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo wacha kana daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba bwenete. Twaichanire kuraliwo kwa Andrew Nyaboga Muturi igaru mwana onyagusirane mwili Muturi na Sara Kemto igaru mugaka bwa Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makumu nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Umwenga Nise Jasper, Sarah, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na Boigo Anne. Ngina Rome Eunice Nyarangi na Buoma Singombe. Gale Sokoro ya Jo, Moringo, abakuru kwa Elizabeth, Salome, Emily, John, Elias, abakuru kwa Abel, abakuru kwa Caroline, Ken, Yvonne, Eli, Alex, abakuru kwa Anne egatia bande. Sokoro ya Lisbel, Tamara, Joanna, Jean, Vio, Ella, Moturi na Boigo Malikia. Igaru yo mwabo nyagusira Nyarangi, nyagusira Oyugi, Esther, Milka, Hannah, nyagusira Agnes, nyagusira Mary, Jimmy, Zakar, Priscilla, Charles, Nyachae, Anam, Sarah na Boigo Margaret. Wa mwabo abakuru kwa Singombe, abakuru kwa Nyamusi, abakuru kwa Osoro na abakuru kwa Guku. Gali mokoyo ya Mary, Joshua, Motanya, Grace na nyagusira bakubwatia. Daud, Daniel, Onsongo, Susana, Abuya, Esther, Ocharo, Nyaruli na Boigo Ogwora. Nise biara Lydia, Esther, James, George, Sam, Nora, Aska, nyagusira Julius na Boigo Jared. Ngolera ya nyagusira Mutuli, Gashau, Obonyo, Eunice, nyagusira Nyawachi, nyagusira Cecilia, nyagusira Ombui, Sibia, Mboga, Masita, Onduso, Nyandika na Boigo Recho. Omuberoye nigura rusigwe nkendu ya Shiron Kisi, Alamisi chitaliki 15 na machomutenyo bu mwakoyo na kwaeniwa Ijuma chitaliki 15 ibiri chomutenyo bu mwakoyo asenka yaye Kijauri Nyansiongo Nyamira County. Ensoko TV nigo twatumire engora gukia se amate abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Muturi. Twaichanire kuraliwo kwa Josephine Nyabuke Onyamo igaru murugio Joseph Onyamo Rosana no mwana bwabale nyagusira Zaploni Omwando na Melanie Sese mukamumura bwabale nyagusira Rosana na Sabina ngina Evelyn
Mura, Dina, Ombagi, Paris, Ongoro na boigo Ochuoto. Noyo mwabo Nyagusira Ongoro, Masara, Matunda, Nyagusira John, Nyakieni, Nyangaresi, Nyang'uono, Nyakerario, Nyagusira Nyambogo, Nyamengeri, Atuya, Josephine na boigo Rose. Abaisemoke Nyagusira Okiabera na Orechi. Mokoyoye Nyagusira Misati, Nyagusira Mose na Ondieki. Igali kamati ya Nyang'anyi, Florence, Monica, Rose, Mary, Gladys, Mora, Esther, Nyanchama, Doricas, Nyaboke, Helen na Nyasuguta. Igali mukamumuru mwabo Nyagusira Nyabasa, Nyabao, Nyagusira Charles, Matena, Omwega, Nyagusira Obiri, Araka, Thomas, Evans na Nyagusira Matara. Muiboli omwabo Kermensia, Milka, Joyce, Helen, Veronica, Gladys, Rose na boigo Alice. Ngolera ya Ebisiba, Isaya, Magoma, Kechemba, Nyagusira Lydia, Kemuma, Agnes na Nyagusira Mosoti. Igali nginabiara Kibagendi, Andrew, Anyega, Nyagusira Evans, Molin na boigo Judy. Ngina koro kwamboka Winnie, Frida, Mwenga, Brian, Sabina, Hazard, Elizabeth, Joy, Vincent, Dennis, Cynthia na boigo Celestine. Ngina Rumenora, David na boigo Kemunto. Ngina moke Francis, Molisa Jefferson Oruaru, Siago, Obare, Nyanchama, Pamela, Spinika, Ruth, Geoffrey, Rose, Sarah, Nyaswabu, Diana, Mokeira, Matara, Happy, Judy, Egatia Bande. Ngina kororia Hillary. Muchango nobe Jumatatu chitariki 13 cyomutinyo yo gatano kabiri mu mwaka oyo. Ali Nyagachi na Esamba boda stage. Oberoye nigora rusiwe ibara Alamisi tariki 15 na mucyomutinyo yo mu mwaka oyo. Asaberwe na kweniwa Ijuma tariki 15 ebiri cyomutinyo mu mwaka oyo. Ali asenka yaye Nyagenge village, Enjoro sublocation, Usamaro Masaba location, Nyamira South sub county, Nyamira county. Twarule ngora wochia somo Lisa Jefferson Oruarumatena wa migere ye Biblia ya Nsoko TV na boigo abairi na basani banyagosira Josephine Nyaboke Onyamo. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke enyorera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Vaya konyana eyisimbe bete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini ngoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomuguse mrna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Obugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Lynette Nyambane niga ng'aririye imena isiko yagusi nagusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina buya ekera na chiro ke miaka sta ngachaka ngo develop wira samago wale kamanya gutokanga na twairoga ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumuguse Eye Nsoko TV oboroso
bw'umugusi. Manjito murigeria bigita senige soko TV ya sentunde yende ni gotoswa sense mu ichiga seti turakumanya ngararo ninkigendete kwene ku manjito murigeria kurinda soko bukwane niba mbate gazeti ya Today Nation nerega igo manjito murigeria na kirigo kwanira igoro yobochori gusoma manjito murigeria kera tugukwanira obochori bu mwako go cyangora chiko bu muraibense guseni ngo bwate togotebanga audio bwate chukura kinyingo ikiraboni bo manjito murigeria kero tokwenda nebyo bibiri bikoro kwanga Paul Track osebyo bibiri bigokoro bonenge na kumanyanga naki abananchi babwate birengerero gucya sobo cyori mu mwako go cyo chiko kumanya sobo agare una bagokwanira manjito murigeria kurene tuwe mto Innocent yara kumanyanga ninki chi headlines kuri yaro chiko kwanira Manchumulili ya soka bako kwande gombate gazeti ya The Standard ya semambie yeto chikabato kuligerelinga ninki keroro kulendekero kuligereli ya bunuro chebicha iyo muwaziri Murkomen nabo igonoro chumulikyo monina se wizara iyo obole ndibweme Raymond Omolo nabo igonoro chebicha yo mu Inspector General na gaigo manchumulili asepeji yo moelio ntobwate omogosoli kurunga Lamine Yamal uino mogosoli bwense ya Spain mwancho muligereli nekeminano bakoba bagokwana kyukulige bunyangongo bwense unagyo chikobaga kolekana boy gasoko bagokwana ni gombwate gazeti ya The Star asemambi yabono ise kuligereli egento bagokwana no bole mibwe kawa na nemono buna bagoteba mwancho muligereli ngakinse ya Kenya egendete koba kegokolia asobole mibuna boygo se back page nabo kuligerelia asenseme chigosol kurende tigatora aligereli nga ninki kelikere Diana ase chigazeti Chonsi na nemono asemambi yabono ase chi headline ilitunyara kabatogo tebinga ninki keli keroro mwancho muligereli tigato chake Twachakire se gazeti ya The Daily Nation asemambi yabono mwancho muligereli ne bakwaniranga omubwibwe ye mase ye motayo ngibaka bagokwanera na machibu ye chikura chia maoni yali abetega gosokigu ne kyombekia Infotrack asibakoro kya barwanireri bali bakoligie kirugo kyoburaibwense ningi keliba bwate gali umwancho muligeri nindoche bicha yo muraibwense Dr. William Ruto nindoche gabwate 32 asemia asendoche Stephen Kalonzo msio kabwiki amakia Wiper Patriotic Front abale oyo kabere asabwate 13 asemia naboigo balengane tie asoko bwatania no Mheshimiwa Edwin Sifuna mo Senator bwe county ya Nairobi oyo nyara ko bagago chaseli bagali ya gatata sabwate 12 asemia naboigo Fred Matiang'i naero leseli bagali ya gatata sabwate 12 asemia se kerogo kyokoligyo buraibwense nindoche boigo Mheshimiwa David Maraga nigabwate 2 asemia aseboigo Martha Karua bwate ya masemia naboigo isego chagalia nabo koligerelinga akera bagonyara ko bago kwanera kubwatekana kilibaga tebanga ningoli obwenete ko bagako igwebendera yokubogolia libagali yokuligobora ibwense gwitira sobo mubuliabo kurukunga United Alternative Government Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nigabwate 25 nebira semia naboigo nindoche Fred Matiang'i abwate 25 ne masemia naboigo oyo kubwatia no mo Senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna asabwate 10 kianda asemia na Mheshimiwa Rigathi Gachagua atwara kianda asemia asensemeli ndeni ndoche David Maraga nerenga bwate 3 asemia kera Martha Karua bwate 2 asemia na boigo mwancho muligeli na tembea na boigo Eugene wa maro batwale masemia negento gekoro ngobotuki bwechikura kiri chia maoni Diana use kuligerelie byo ekyombe Infotrack boniga nigo keireli bagaline na se gazeti ya The Daily Nation nande igento ekikoirera nkwana ito yechinsa ibere to chikoba to gotwara daktari mondagaiga na boigo Hassan Nyang'au babe bago kwanera obutukyobo asenchiro bikano kulende ngo choro some kilikeroro tokagenda se gazeti ya The Standard yesema mbiabono bago kwanera The Iron kogenda mamincho mwancho muligereli ngikirige gukwaneru mu Inspector General Raymond Omolo na boigo mwancho muligereli oyokorukunga IG okurukunga Douglas Kanja na wabekira sebicha mwancho mulili ntuyo kwanu nugo kina kubo bago na boiges bago teba chiburaburu chikoba chikororekana semeyega ya kisiasa togenda se gazeti ya Taifa Leo asemambia bono nigo togo kwanera igoro ya Sifuna amufunika Matiang'i utafiti unaonyesha mwancho muligeli gazeti ya Unigo kwanera igoro ya Matiang'i na boigo Edwin Sifuna asbago tebanga chikura chirichie okuruwe birengera linigo bono mwancho muligeli yaro rekanirenga
Edwin Sifuna nigo abwate libaga rinene ryokoba omokonyi bumurai bwense ekere ticket yabo erabege korosigwa eyo ekoba Stephen Kalonzo Musyoka abe buno murwanire libwo kuriye kirogo ky'oburai bwense nabo igo ekara omushimiwa Fred Matiang'i arabe oyoko ba omokonyi bumurai bwense nigo chikure chikorokia gaire libaga lyechikura 15 ne masemia 16% nabo kurigereria unyara ko bagokoranga ningori ole preferred running mate obwanchu murigereri na namono buna bako bagokwana chikure kya mauni gento narigereri murai bwense gaba bwete gwetanie nusu ye chikura kiri kya mauni Diana igale 32% Kalonzo akaba 13 kerako baburukani bonsi ipi 13 12 turateba kera kwa bugulio yomo nondo beke bali babere bali umacha konyora bali bakire 25 macha kurworo bacha kwanda bosukurende n'ikikuru na cyo kibwata dynamics kire kige dochi kwa batokurigereria sema bya bana bakuru biregereri bya mwancho murigereri korwa asenga yawo naro innocent ndete yugitenus 50 plus 1 teyo togende asigazeti ya The Star sema bya bana bakwa na coffee revamp lifts 700,000 farmers lives babatebo mwancho murigereri obolemi bwe kawa nigo bono bwanyara kwa boko imukia abalemi gwetani kiri bukimisano na ibere abo banyara kwa bago kinyo bugima bwabo enchira bako nyara kwa bako robolimi ubu mwancho muri na boko rigereri ya county kiri kiko nyara kwa bachiko simeka chikawa babateba nigo kire 35 asibago teba ngabono iga ense ya Kenya chi factory kiri cyoko nyara kwa bachiko sie kawa kire miyemo ikitakire kwa bachiko imuki une serikali boyigo mwancho murigereri bateba barenga ne kitani renga cie chikawa cyabere chikoniwa asibago teba ne 40 na ibere enuguta inye mwancho muriri cyanyara kwa bachikoniwa ase season yo mwaka bw'ikirubere 25 mwaka bw'ikirubere 25 ne muboyigo ngo kwana bare asibago teba nga bagoteba ense ya Kenya bali bako bakunywe kawa ngo kwana bare bagoteba nga nigo barabantu asumo barobo bagoteba inya semia 4% bagoteba kana bakunywe kawa na boyigo obole mu buli bubekire chikawa nigo bono bagoteba kana buli chi eka kiri bukimibere na ikomi mwancho murigereri asense ya Kenya bagoteba na abalimi bali banyara kwa bakonyora obokonyi kurwa serikali nigo bali gwetanie kiri bukimisano nemo 55 kiminye na 14 mwancho murigereri no robotiro korkinga kia serikali yanyara kwa bagekini obulimi bwe kawa ase ense ya Kenya na namono nga kiense ya Kenya egendete kwa bageko koli amangana y'obulimi bwe kawa timbaiti gose ntomonyore omushimiwa mwancho kyo mango balese komitelia yokorra amangana ye kawa nga kiko nyara kwa bagekini gwa kulende kina kibako bagokwanera ase gazeti ya The Star asemambia bono tigaturigereri ndande kigazeti chindo mwancho murigereri ningikili bako bagokwanera ase emambia bono toko gedase gazeti ya The People Daily ligo bakwa na President William Ruto and the gun violence now bono muraibwense koro bago bogendrete asense ya Kenya elina liringana limwamulira se gazeti ya The People Daily ekera bako bakorokia erombe yabasaye barorekana babwate bibago abande babwatobotana boyigo chinsara ekera umwanchu murigereri chinsemo kiri chia Kisumu nabo igo chinsemo cyanya hururu cyanyara ko bacikorera kibura bururi tukolia rengeli yo mukubyo goseli tukolia Jumapili na namono nabo wesomera ase gazeti ya The People Daily iliyonyara ko bagokumanya asenchiro weekend togende se gazeti ya Business Daily semambia bono niko bagokwa na igoro ya KRA Sport Pesa niko bagendete ko bakurwa ne rumwanchu murigereri ngoko nyara ko bakoire billion yemo ase company chiria chikonyara ko chigokore gentu gekuru kwa kobakonya kobeka chi stake kiraba ko na Sport Pesa Diana Sport Pesa nigibwate platform yo kwiruka chindege yo kubeka korondo lakini yo kwiruka kuyandoje alafu kiare nero ngo tebere chibese nchira kirimo konyora kandi kinyingi mutari kotoa ebango na chichigo kwaderwa ase gazeti ya Business Daily nabo wesomera ororenga ki company ya Sport Pesa nabo ige ekyombekeliye gusangiriye bango imeyense ya Kenya bagendete kwa bakurwanire billion yeyemo innocent kerto kwalera korondo kurmega igana kaibura abantu berusiri abo moyo balire kibese kyomberero kora yarake yake is unfortunate abantu bado bagendete gwetireme chando lakini yentekemo narigereire ense ya Kenya ngona go improve a bit matekera korondo yachete yarenge fashion akira umuntu na chagete yaye lakini aba Kenya bamanyire ngegente kege ukora imono gwetani
koreta tinari gukwanira kiriki iki company ikinde bona abantu naboranyore ina way batrende kumanage bale kurende ndege nkwiruki wero urochekera bagukwanira igore billion ochesa korondo bula twikaranstega iga muntu narogendete kuri TV ndege kerembe igoro okay kira bagukwana iki billion yamo kiombe gya KRA na sport pesa baachiri bose bakurwanira ase kegambero na namono bakurigiringa chi company chiri kibwate kibese kigekora telcos totebe nabone company mina Safaricom nabokonyora chi account chiri bagutumika kigurunga collateral accounts cyo kuimukiria chindege cyabo cyo kubekera chikorondo kibese chiro chikainora abantu babekire baguruka investors ono lende bilioni yeyo ya moneta kire manyungane ya ngire mwananchi kurwa sense ya Tanzania mwancho mulili aspa ukwana igoro yo murai bwense ya Tanzania kurunga Samia Suluhu musbati gateba tunalinda haki za binadamu Tanzania gateba nganto gendete kuri ndobo yana bwa mwanya bantu mwancho mulili nabo igekero kurigerelia bagukwana igoro yo kuri ndobo boyene gose kulinda bale obwene bwa mwanya bantu asenseme ya Tanzania nuruche bicha yo oyo kurunga Tundu Lissu asebeche yumwancho muligere documentary ne naruche BBC ya sogeti kocha bale batu ale ngase liso liane ya Africa in my African eye basogeti documentary ya koro kinga ngaki Tundu Lissu abetaka kubikubyara naboigo ngaki akoba kugambi kulinde sigazeti ya Mwananchi asemambia bono mwancho muligere igintu bakaba bagukwanira nense ya Tanzania nabo igas bagatebanga bono nigo umurayibwe satebire nigo bagendete kuri ndobwene bwo manyabantu togende ase gazeti ya The Citizen actually ne amwabo Mwananchi bagukwana igoro yogokina kwa umwancho mulili okoya kwa madini aliyakurukunga magena ya mabera gold asbagateba umwancho mulili nenchire ya mubagateba asense ya Tanzania egenda takoba gegwetira muchando monera bwe somera na koligere lyororenga bagateba chishiringi chi bilioni 4.5 ekikagere ko bachikurusi gukurwa soko ya kwa madini ya magena ya mabera igaenda takoleto muchando kulinde boy gomugano nororo gukwanira nga Samia Defense Tanzania's Human Rights Record asagateba ngense ya Tanzania nigendete kwegero bwene bwa mwanya bantu nyara ko bwe somera na koranga ningi kilkeroro na ndebo igongo kwana bale focus discipline key to attaining star 1 trillion economy says former CS Sefue mwancho mulili bagateba obeke amaisaga segintu kiliyo kuligina boigo nyara ko bagokobeka chimbu chingia niyo konyara ko bagogwikiranie a trillion ya moyo chenga ujumi yese ya Tanzania ni muwaziri umukoro batebya serikali ya Tanzania negati yali aramangana mamwamu ase gazeti asemambia bono ndachaka ne gazeti ya The Standard yasemambia bono mwancho muligili yesbako bagokwanira igoro ya umuwaziri okurukunga Kipchumba Murkomen nigo bate baba nabantu banarite gukora cece sana nigo bagatebekana batumeta abanyanyimbo bali babwa tesiko kogenda asense ya Haiti bachiko bakurwania ebibago biri byari ko bikoragwa na barbecue mwancho muligili bayiranirenka kurende bono iga nigo bagatebanga abantu nigo bagendete goitwa kira bande bagendete kubura mwancho muligili kintu gili bagateba gaiganga abakenya nigo bagendete komenya na ubuoba murayibwense oyo okobaka gotenenero bulindi bwaime niga kwamba kororekana bono kuirana na gochaka kobaga go sechechererigwa na gosekererigwa naboigo muwaziri bw'ubulindi bwaime Kipchumba Murkomen niga kororekana gokora siasa ekera omu permanent secretary go somuli kyo monene bwe wizara y'ubulindi bwaime Raymond Omolo nera agendete kobaka kororekana ase chinkwana echi akobaga kororekana nasba kobaka mubwatani no goteba ngobo bago bagendete ko babugukina boigo mu inspector general Douglas Kanja niga kobaga kwanero bagatebanga nigagendete ko bagagotenege koski abanyanyimbo ekegendete ko yategentu gikurukunga obotutukanu boigo bagateba iga egwizara y'ubulindi bwaime teko nyara ko bagekwegenwa kulinda abakenya na nigo mwanchi muri batebanga bono nigo yachakire ko bagekororekana bune wizara etabuati obumanyi bwekiri bwente ko korekana asbagatebanga egegendete ko ba ogwo ntogyo kumya no bosokumono gochia sense na asekiri bagatebanga chinga kiechi ekwamba korekana nga siasa nigo yanyare ko bagego so ase sector y'ubulindi bungano unigo lese page ya kane ye gazeti ya The Standard intagete minyo kaso bwango na namono mpeko gotebinga ninki kili bako bago kwanera aigango kwana bale mwanchu muligirya sikili bago tebanga nigo serikali egendete ko bake kororekana
gwanchira ebibago binyara koba bikoire ibaga linene ase serikali asibago babago kwanera yenga bono mwancho murigereria nigo abana siasa bagendete ko bago tumeka libaga yokoba bali barangene serikali ko chaka koba bakoli kibago ibago tarara birobyo na namono bago teba mobilizing ose ko ibeka sobwa munigo entokere tekola tumo chando mono indo chega iga ase bali bako bago kwana mo professor yomo okurunga professor XN Iraki ni akwanera iga amangana yubu bago bwogendete ko babokorekana ekenegento gyancheire nande getabwati winchirende yonsi yokubiswa na asago tebanga egenteke nigo gekonyara ko bage koro kyoso bago bonigo bokorekana eli banyara ko bako betelia ba Kenya banyara ko bakomenyera ubwoba nabo igo kubakiria ekere serikali etagete enyara ko bage okora egento kiriyo tebekananga abakenya banyara ko bakubulkende asago tebasnyiri ko bako abeka biara ebage byabere bikorekana seme kutane menga mwancho murigeli umugano bwe page ya 5 obago kwanera iguru ya egati yebikorwa biri bikonyara kwa bikorekana byabu namachiko yokora bochori oboka sense moyul kalao ekara chi campaign chere tolitu kuligoro na namonongo babale bago kwanera ngikili bago teba igo mwancho murigeli ko kwana bale nga kienseme yarenge murwaniri okurukunga Samuel Muchina nyaga oyole bwekiama kya UDA asiboni go mwancho muri bateba ngekerabete ka okora litukuligoro ndigo yarorekanete chibese nigo chiari ko bachigo tale sense me Douglas Ngoto waweru nera bwekiama gya DCP mwancho murigeli nera buna kolite campaign yae nabo igo murwaniri okunga Wilson Kiwa bwekiama gya Jubilee nera kabaga okora chi campaign che ko ndenge tukilibabete bago kwanera bago teba ngo mwancho murigeli nigo ebintu byaba bikorekana masomarore ekera bande barorekanete bagocha ase bikundi byarenge byobage bibagateba byanyarite ko babikoreta kibura burwa sense meyo nabo igo mwancho murigeli asibagateba nga kibura burwe kititali cyoga cyabete kikonekiwa twaroche kigali kigwa kwa magena asense melia yomurwaneri bwe kyamagia DCP chinsemo cyo rukalawe cyo ugunga Sami Douglas Kamau asabegete tenti aya salchikoba gawo ikaransa nababwatani baye chinsemo cya Rwariondo chikanyara kwaba chigosaga na gusaligwa umugano yo nolese page ya 5 ye gazeti ya The Standard asemambia bono manjito murigeri asokwirana se gazeti ya The Nation mugano munani go kwanera igoro ya opinion poro manchito murigeri yabeteke go corona info track keneke mu manchito murigeri kurigeria igoro yabarayi bayito buna bakore mirimo yabo nabigo buno bochori burachi kunyara bogo korwa balia barochena kibaranyari bagochorwa buno mteno Santiago tebya asensemo yenyumba yoburayi gusobura yumanchito murigeri aigani go bagukwanira igoro yo murayi bwense uyo bwate 32% Kalonzo Musyoka nigabwate 13% Edwin Sifuna 12% nabigo Fred Matiang'i nigari 12 manchito murigeri kurenderi gati gashawa bawote banigari 4% Babu Wino 3 David Maraga na Madakaruo manchito murigeri bawote baniga kwego keria 1% boigo bali aba kurigyo manchito murigeri oburayi kurwase gose yatokwanira flag bearer kurwase opposition yo manchito murigeri Kalonzo Musyoka Fred Matiang'i Edwin Sifuna rigati gashagwa Kalonzo gabwa 27 Fred Matiang'i 26 Edwin Sifuna 19 nabwando manchito murigeri turakwanira balia bali gorogalia kodento gocha sumugano yo nigora se page ya 4 manchito murigeri page ya 4 no mugano yole aigani go bago kwanira igoro ya 50% plus 1 asabara yabo syo manchito murigeri wekira boniga obocholi bware kobanga nitko yale bware korekana mensi ya Kenya ndeta yori weka 50 plus 1 kegaro muraibense nigatanga ine na 32% lakini egento keribago tebo manchito murigeri yare kobanga bado no ego tikaragale ya 32% niko twari kuirana ase ballot na nditwa kekura maiga ya matukata emerongitatu 30 days manchito murigeri ngona ndaba 90 baragende banyari bagwa kekura abanyari bagochoro muraya sibawote bangate top 2 candidates no baranyari bakwirana kuri ne tukiribago kwaniro manchito murigeri aboigo niko okubwaterana kuriya wekyama kya ODM no muraibense tawote ba broad based government bagote bana kerokyo nonye babeire bakwiyariga ni manchito murigeri sokomo siro muraibense asobo cholibo mwako gocha bado kurayaye tiranyara kegoswa bagokwaniro Buru Odinga manchito murigeri asibagote banere na nyatika wattract 5% kera bakorya bari baranyaro manchito murigeri bakoba abakonyi bo muraibense kusoma konyi bo muraibense bagatebanga mo senator we county ya Siaya oyoro Buru Odinga
na ndoro omoraibu kiama kia ODM Mwanchito Murigeria bagotebani garache na 5%, na baigo Hassan Joho kurwase county ya Mombasa Mwanchito Murigeria kagitenga kwara iwete mamembe chisemo chiria bagotebani go bataite Ali Hassan Joho uyoro mu waziri wa madini abe gako moba gosega ko mukako bo mukonyi bo muraibense bagotebani garache 4%, na baigo Ani Waiguru uyoro mugabara be county ya Kirinyaga abate 3%, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na arenga 2% Mwanchito Murigeria asibago kwanera Gladys Wanga nero bwate Mwanchito Murigeria 11% ya takoba omukonyi bo muraibense korino mwetu bagate bo Mwanchito Murigeria oyo tangaine asoko bo muraibwe omukonyi bo muraibense nande ole preferred n'abananchi abange kitura kindiki oganeri gotigaro Mwanchito Murigeria asibago kwanera bayigo igoro babocholi burachukoreka no mwako gocha aseba tebre yudektere opposition yo Mwanchito Murigeria wikiraboniga muturubana noro bagotebanga Mwanchito Murigeria tibari banga baibekebya bamanyenga ningo bataite kochora nabagentukere bagoteba innocent bakorekana nga tibaramanya nekeri bataite lakini wete enkwana ya Edwin Sifuna guri tukrigoro kako momochia ta kwanitirieta lakini kwari kwigwe enkwana ya gatebe tonde bwensi tabasikwe koranga niga maite siasa mono kubwa abaraibande bosima maite siasa nande igentukiria tebetenga no nyene kero rigati gashagwaringe serikali ngoyo gikiria ringe serikali Diana gento Edwin Sifuna kwanete buna gwatebire lieta liabete withheld ni liarigathe gashagwa igaroreka nte komo mochia sikiria goteba ng'abantu turi united opposition tobasobwa masekene onde teyo umanyete nga onye tubwate kirenga gyo kumurusyo muraibwense kiro muntu agakororeka gagukani yonde tokoraiga yo chikobo muchando sana kero gukona mangana asiasa na namono chi opinion poll go sichikule chia maoni chia bete chigosoki unekiombe Kane for track kwa bere go gukwanira ntagete torarigereria nkagere to mu director to kuto project liara toro kinga kyumura ibwensa go koli na barwaneri bande elitonyara ko batokurigeri kurende ekara tuganyete anyara ko bagakubekia screen igaiga ndoche mushimi wa Sifuna uyoro mu senator bwe county ya Nairobi umugabana o Trans Nzoia gorunganda Ntembea nigo bagendete ko bagotora no murai umurobeli bwo murai bwense uyu akonyara ko bagakoraga akora sensemo ya busongo ya Kenya bose Western Kenya asmono bagotebanga nigo abarayabu bale asobo mu bwalinda mwananchi bagendete ko bakwebeka sobwa mwana namona kiliba ko bagokwanira nigo babekira umurobeli bwo kunyara ko bakoranga kibako byekensemo ya Western Kenya echa sobwa mo nigo bakoragwa no senator Edwin Sifuna governor George Natembea nabo igokera umuraibwense konyarengerera ingorogongo rwa Western Kenya yabira sensemo yaye asikiliba ko bagokwanira igaiga nigo bagotebanga nigo nonyembarararia ikiama kili bako bachuba bagotumika nigo bagendete ko bakoranga banyare ko bagocha sobwa monane mono ngukwana bali umubaro bwa babunge bali bachoretwa asenseme ya Western Kenya sbagoteba Mwanchito Murigeria ababunge 29 abo bakonyara ko bagotebeka no Mwanchito Murigeria bakubwate si muraibwense nabo igo ekera bagoteba abagabana bane kurwa asenseme yo no bali nabakonyi babo nigo bagendete ko bakumubwate si muraibwense kurende bagotebanga Sifuna nigabwa to mugavana yomo nabo igagatwara bajumbe babere negatie bintu biri bako bakurigirira nabo igosavula igagotebanga kampi yo muraibwense Dr. William Ruto nigendete ko bikumurubiri bwokora ngakibako nyara ko bakogenda sobwamo mugano unigo ya page ya gatanu alimo ye gazeti ya The Star boy ngongo kwa nabali igoro ya Sifuna ne timu yaye buno bagendete ko babako beka maiso na koranga ngo nyara ko babale bakurigie kiameke ya ekigendete ko bagego kore mirimo ya essence ya Kenya maiga yenyu mo yabo yoko tigana ne kiama ODM goikomo elia sibagotebanga goitane bajumbe 10 babale ase ensemeli ya linda mwananchi niko bagendete ko bakuyarigani kurwa ase ekiama kia ODM maiga ye kiama kia ODM ko nyara ko bapa ikilieta ya Edwin Sifuna uyo kabero muri kyo monebwe kiama kyo kurusigwa bwikira no kurwa ase libageliria ye niko bono bagotebekana omora yoyo okorugwe Edwin Sifuna uyo mu senator bwe county ya Nairobi niko bono agendete ko bagakurubelie nchira bakurigia ekiama ye ekibachiko bago sororo nindo chega
iga gukwana bari igati ya biri bichiko bigokorekana igati yabo bagotebekana umugabana James Orengo mu senator bwe county ya Kisii uyokurukunga Richard Momoimo Onyonga mu senator bwe county ya Vihiga Godfrey Ososi mu bunge Babu Wino na Anthony Kebagendi na Obadia Barongo Bonsi na Karoli Omondi nigo bagendete ko bakoligia enchira bakonyora ko bakorosi kiamekeya ikibagotebanga ikiamekyo nigo batete koira ikiamakiri kigendete gukora imirimo yabo Timaiti Diana Gosentonyore umujumbe oyomo kurwa sorogogo rwagusi atatebya magana yali se gazeti ya The Star na maene mkorosi bali kiamekeya wose na magana ko bagago kwanu bwesomere page ya 5 kabiri ye gazeti ya The Star asemambi yabona Panchito Murieda tutarendo mutima kwa nigongo kuira se gazeti ya Daily Nation page ya 5 aiganige ukwanere gore y'abacholi bwo korekana ase constituency ya Orikala wo Panchito Murieda abayigo nigongo kumanyanga nigo bora korekane litsko togotebanga mambia yende litsko ya Thursday yo Panchito Murieda nero etichikane stariki 15 ne date 16 nariyo bacholi bwo kunyara bakorekana asiseme Orikala wo Panchito Murieda bagotebanga abantu wikira boniga banyale bakwerikia iriko mu cyoro mu bungo moya nigo bali 73,480 asitoko manyiwanga abo bisawo chikwenekya buno bocholi mu chikokolekana asentra yabo ikiranu nigo bali 500 nabo igo chi polling stations ebita seni biri babo choli bo chikokolekana mu Panchito Murieda nigo bali 144 asibagi kere chibura buro mu Panchito Murieda kwenekwa ndo chege kiombekia IEBC ngekanete mu Panchito Murieda chibura buru chine chance kwenekwa asibatebirenga bachikwira responsible oyo kubwatwa okalenda chibura burwa naboigo oyo mutometo mu Panchito Murieda bago ngukwanira bale goro ya abaraikuru asiki amakiriki ya UDA abagendete kubwatuka chi handout cyabo mu Panchito Murieda kolende nigo bagotebanga egento keri batayitike nyareke gokorekana nobo choli asentra yobwene banyara bakomochoro murayi batayite litskirigoro abarai ambayikenete asisemecho kurwasiki amakiriki ya DCP mu Panchito Murieda naboigo Jubilee naliarenge litskorio moerero gokora chi campaign litskirigoro banyati bawikira norro na gukwana n'abananchi gento keteta itkoro mu Panchito Murieda no bacholi obubu na twate bakorekane no morembe naboigo bugiasi uko Panchito Murieda kerando chechi butokire chiteka emerongene na isato maiga yense ya masemambi abono toko gendo mutimo kumusinini turasiba machale ga igatuma koirana Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721 151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba
betri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiwokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelio chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyini simbegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile chukuri Jumaine chinsa ni bere chamorogoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Litwira ni chitriste kemerongene na kianda maiga yense ya maase mambia bono digo togendete kurigiriria ali si gazeti buna nagotebia se mambia bono gutwara tule Hassan Nyanga wase studio na boigo Dr. Munda ase studio tuchikoba tokurigiriria igoro ye chikule chichia maoni buna chia sokire na boigo na etoko libago obego kurwe birengere biyawe kogera bakwanira igoro yumurai bwense Dr. William Ruto isekurigirira Diana ni baoteba kurwa sensemo ya Northeastern Muraibwense ni gatanga ine ase chikura emerongo 5 na kianda semia 59% kwa kogendoro gongo rweli gokolia Rift Valley gabwate emerongo 45 na masemia Nyanza nigo anyareko bagaga koli biyasa bwate emerongo 40 asemia Central ni gabwate 12 asemia na boigo chinsemo cha Western Kenya abwate emerongo 35 asemia swagoteba nonye babedu insifuna bachira sorogongo ruti baranyara kwa bakoire nsemenene kurwa somuraibwense na ndekera twaligira chikura chiria ekyombe ke info track ni otebo muraibwense obochori bware ko baba bakoruli tukolia rero nigare ko bakago chorwa umuraibwense boigo tiga turarigiriria abarwaniriri bande ngaki bakoretia se chinsemo chinde se mambia bono Steven Kalonzo Musyoka nigabwate agosega kwegwo koboko mono sorogongo rwa Eastern egiye kurukunga mocha saruete korwa sabantu bakumubwatia sorogongoru bali banyartu kwa bagokora nekyombe ke info track babwatebekana bale 40 asemia 40%. Tigango tuligerio mwishimiwa Fred Matiangi gose Edwin Sifuna kurwa sorogongoru wa Western Kenya niga abantu bakumubwati boniga bagotebekana bale 25 na masemia iyo sensemo ya Western Kenya nabo igo mwancho muligiriri na wese bagotebanga Dr. Fred Matiangi kurwase ensemo ya Mount Kenya keratwaro muraibwe nsabwa ate 12 asemia
Fred Matiang'i niga bwata abantu bakumubwati ku Mount Kenya bare 19 semi 19% na bakumubwati sensemi ichikura chia Infotrack mwancho muligiriri negati yalia abeteka gwasiuligwa na andamano buna twagotebya asemambia bono ine chikoba enkwana itoto chikoba tokuligiriria ekera chia bere chinsa ibere nabagene baitase studio Diana ntageta togenda sobwango tuligererie aliaroro na roriro bubagombo kwanire asigazeti ya The Standard asemambia bono na andamano mwancho muligiriri ntete turaso asamangana ichisemi na chintagete Diana tuligererie abanafunzi gosaba orokigwa bali be grade ge 10 bono nigo bachikoba bagochakigwa kulikigwa bya mwanchumuligiriri ne system ye bagoteba ya competence based assessment gose yo chikokorogotemwa na nemona asbagotebanga nigo bono abana bonsi pigo saborokigwa bali asichi skuru batakeire ko babakwelikigwa ikere kitaliki 30 cyumutinyo gatano kabere umwaka bw'ikirubere 2025 na meli bachikoba bakonyora libaga yo chikikaranso gotemwa ogonyara ko babako genda busi mwancho mulilia na mangane ichisemi no mulio moya mangana ale page ya kabere ye gazeti ye ya The Standard page ya gatatu ye gazeti ya The Standard ngo kwanererenga ogo kwa ko mwanafunzi oyolenge ase skuru ya maigeli yo oburwalia ya KMTC orusagia aiga Nairobi na namona swagoteba gatogetega kweta se enyumba ya yoboraro chilingi chitaliki sana biro mwancho muligeli na nigo bari bateba munyaruko yo ni garenge ange wechikobaga gwikaransa gotemu kwa kwa mweli okurunga anio Odhiambo bwe myaka 20 na kianda ulikobaga gosomere diploma ya mangana yobunyagitari buli bokurunga clinical medicine na boyigo bali bokurunga surgery anesthesia na mwancho muligeli ne bateba ni gatogetega kwete asenjira cyobututukano asbagateba umubero yugo togete na oyu barengenere asenyumbe bali ko bakorara na mwancho muligeli ni bagatebanga nigo bagatebekana bagendete ko bakobwate abanyanyimbo kurwa sigeta sendi ya Kilimani niko bachakiri butukina koranga ningi kilikero igo kya koregande nabo igo mwancho muligeli asbagateba kitaliki 10 umubiro yonyara ko bakorerwa bo bali na nemono mwancho muligeli asibono bagotebanga niga kwete kubwatekana kilia igatigere tuchingo machintindi echireta akanyara ko bagago itamanyi ngaso mubiroye no mwelio ye akabaga gusira na nemono asbagoteba nigo mwancho muligeli akorekana nonye na senda ya yegarumire abo kunyara ko bagugwe somera na nemono ngikilia abanyanyimbo bagendete ko babakoligia na mabuli ya mange ase umubere w'umwana uyu obaga gutoka chinsemecho Manchito muligiria se gazeti ya The Nation page ya 5 na 2 yo kwanere igoro ye obole ndio bobe asisemo chipara ya Nairobi Mombasa highway gaigo Manchito muligia sawa tebanigo abarundi HPP abangaiga somo cyo Nairobi bondo banyalira kongu osibanyolira bokongwa sogokora obonchiria bwabo chinga kichabo tukona boye kimambe aigantu bwato musayo yo mu Manchito muligia kuro kwa Timothy Kialo obetega kwenana oroboti rwaye bunabetega gochererwa n'abantu batamanyikanye asatebire buna ebikundi mbiraso mu cyo Nairobi biko bwato Manchito muligeria byabayita banyara bakobogoria chipigipigi cyabo goika asense ya Uganda nandawutebanga no nyene passport okonyoranga abantu bunabo niko babwatekera to kwanira igoro yobole ndio baso mu cyo Nairobi Manchito muligeria nabo gusomera subagare kirake omwaziri boborendi bwe mekipchumba muri community byonganga nabwate cinchira aho kikunyara kago korana nababegwabo mugano yinigora page ya 5 na 2 waigo mugano bwo mu bunge okipiriri wanje kumuhia aigo Manchito muligeria ngwete gobwatkana nechinkwa nabetega kurwa igoro yobo choribwo gukikorekana sense media ya Orikalau aigo Manchito muligeria nige kigambiro kegoro bono gyateneniri okogenda kwae ase kigambire kya satebetenga nigo arwarete taiwetibuya aganiri kogenda litsuko lya lero abariganirwe ikamutuye kigambiro kore no Manchito muligeria nigatebringa nigaigwete bo betago chikonyara kawe kiranoro nabo gwesomera asobagaro Manchito muligeria samochiwe kobega tiabara ibari bagusigeta chiburaburu chingaki chobachori abego Manchito muligeria omugano ndeyo lesigazeti ye no mugano orese page ya kabere aigani gogo kwanira igoro yo musayo yomo obetega kubikwa byara ase echereye mogaigo Manchito muligeria ikorwa nga GK aiga nigo bono iga ikraboninga abwate myaka 35 35 years Manchito muligeria mulitaye mwendwa kilatia mtenge
obetega kubekwa sikigambere kyo maiga yo gotoka no boibi gosama mocho boibi korende bono nigairanite akanyara kagwa kambi ya mono asikigambere kyo osembu ya mono mwanjito murigeria aseseri yo nyatika gusiekerwa gento kiria otebanga wetira soko bekwa kwa byara nigo kwa mokonyete akaba kagoncherera chimbu chiae nago kwanira obogima bwaye buna bwarenge asechera gento kiria gwakangambia mono mwanjito murigeria neria gwakire magistrate ya ngambi ya mona soko babo semya bukwenyorera masomo ekero bara seseri yo agotebanga na somete ko form 1 wika form 4 kanyorere credit kiyo chikomoira ase college nabo igo mwanjito murigeria nigago saba obokonyi anyariga gokonywa anyariga kwirana eskuru maiga yugo kora emyaka ya yene asechera mugano yo nigora page ya kabere boigo mugano ndo mwanjito murigeria ora page ya 5 na 3 nigo kwanira igoro ya mateyemo ego sababo konyi mega yomwana obo gusiria obogima bwaye ase county ya Kisumu tokomanyigwa ngani gabetega koraswa ekeraringi kurwa ase mwanjito murigire kanisa konyorure kanisa ya kabaka ukwana na bible baye keragenda konyorure mirimo mwanjito murigeria obotuko akabaka gocha sobo agakwana na bible baye akabaga kogenda ase kanisa kurene tukomanyigwa ngatabetiga kwirana nigo chibura buru chabete chiko eneki wase county ya Kisumu akabaka gusiria oboguma bwaye kare emyaka 30 no yomo gento keriba gusaba mwanjito murigeria ne serikali kuba bwatukira obokonyi nabayigo wikira bonigo mwana obo anyore obwene kagite innocent kuruase ensemo yane nara cold bugano no regaiga ole CPG 15 na limwe gazeti ya The Standard asabali batayete kuligerelinga kemerubili ya serikali ya Kenya kwanza yaberege kubekwa busyo asabaka bago kwanera igoro ya okorosi gwa kweke gancha kilibago teba kia sovereign fund ekibago teba nga securitization mwancho muligereli nabo igo asabaka bago kwanera okorosi gwa weke gancha kilike infrastructure fund asabako kwanera ngabonensi ya Kenya gwetera sokuru kibango kiria kiabekirwe kibusyo nigo bago teba nga asibonega nigo bago kabesa kulinde kwagacha bago kabesa kurwa ankyo tibali go kabesa rero you know ndi baba tabo kabesa rero wakanankyo but bono bachakire go kabesa kurwa ankyo na rero turakana mugano yo nigo kabago kwanera sibago tebanga abana bago chikoba bako iburwa sense ya Kenya nigo bacha konyora makabesa batakabese tibabu wakana mugano yo nigo lese page 15 na limwe gazeti ya The Standard nabo konyara kabako gosoma na koranga ningi kelkerora asensemo yechiko soli mwancho murigeli nigo bago teba Spain na Ufaransa kwa soli bale na namono mwancho murigeli swaka bago kwanera nga kichitimu icyabere chikomerana Spain nigo yaberege komerana ne timu ya Ufaransa kiraba umina nto mwaka bwe chirubere 25 ase kiminano kia UEFA Nations League na ande ase tunde ye semi-final buni yeiga France ekanyara kwa bagego ituchigolinye ase sano mwancho murigeli nabo igo Spain nigo yaberege ko yengera nande France ase kiminano kia Euro kyo mwaka bwe chirubere 24 ase semi-final nabo igo Spain igaikora France chigolibera ase yemo Spain ekanyara kwa bageko mirana nense ya France aseke minano kia UEFA Nations League umwaka bw'ikirubere 20 neyemo nabo igo ense ya France ikabwa kigolibere aseyemo France nero yaberige go itusano ise kolige statistics igaiga on paper ige kwamba korekanga na Spain abantu yanchete kokosoli na baramumono na ande yaba internet timu ye ku France keminano mwancho muligirili gyokoligyo munyangongo bwense nigoge ko analyzed ninge bakoroka statistics abagosoli baroro ninchira babere bakogosoli na namono kiminane kigendete ase chinse chirichi ya Mexico, America na Canada nigobono gego so ase enus finali asibono Spain na France chichikoba chikomirana nabo igo mwancho muligiri Argentina nere chikoba gekogosolia ne timu eliye korukunga nero ko gatebindo mwancho muligili bachiko bako gasoli imate kera dayana tuguligili World Cup yiga buraya gebwate chitimu chinyinge sana chiri kagere chiko bachiko genda busyo barorenga kibao chiko bako gasolia kiro muntu nabege tama isaye se timu eliaga netia chiko baga kuligili yarorega kieko chiko ba kego kolia ase keminane
na so timu ya France officially African combined no dega utokora ligiri torega kikimina ne kichikoba geko gosori go manchu muligiri negati ya alia auchikoba ka gokorekana ase kimina ne kyo kurigyo bunyangongo bwense nabo gwesomera asense meyo igoro yobulimi bwekawa osome gazeti ya The Star ase mambia bona tigaturigiri lichi cartoon ili twaligania abageni baito ase studio ase mambia bona Manchito murigiri atuguchaka ne cartoon ya nasi gazeti ya The Nation mu direct itonga naba kubikiraga gura yera itskoria rero twatebete ne cartoon tali ya Yetandre innocent twachagete nariro lya lili bato kane tinto likolirora nindi nyolete bachito bagateba twatebeke ngongino ngongino ndema gachagakana tugateba tigera be cartoon bakekere panel yabagaka babu Wilson bacha wikaranzanze no mugaka amenya by the way mugaka narali ukuru kwa amenya ukuru north kitutu north gantebi nga innocent inchuo tumirana na nantebe tingukwa na gukwanira Diana nanchirani agontebi ninche mubuli nga kitubwente kuruke cartoon kigusi page 12 ye gazeti ya The Standard nigebwate cartoon kwanira igoro yeke minano kilia kyoka bagosoli bale inse y'emyaka 15 nebere abasubati ba Starlets buna babere bagokolya bono nigo bayiretie etimu ya South Africa na ero kibagero ngabo gose Mbayanta na mwancho muligeri bagate ba check me out in Morocco kiminano yokuryo bunyangongo bwabasubati balense emyaka 15 nebere mwaka bw'ikirubere 2025 nemo ense ya Kenya nigena chete ticket check me out in Morocco ana chire tikiti aigo Manchito murira se gazeti ya The Nation aiganero ni bwate ikatuni ya gotebanga will monitor your activities every minute umurainari ga Manchito muriria norochegarie ine y'abanyanyimbo tebrekere tagika nachikoranga ninki abananchi bakora nabo igangimo nababegwa aigo Manchito muriria abigo mo ina gotebanga the police cannot be everywhere aiga erigereti nyomba yaba nyanyimbo abare Manchito muriria aigambale babwate innocent yamagina mbali babwate chinsaraga igakurwa ngaitene chinsara chibogo irigagu amagina naroro mbali ba umire style cha sambiruga gwo Manchito muriria namo inoga iga omwaziri bo bari nibo imotebiringa tukoligereria ebikore by'abananchi mona babeko natebiwe chiarire ande nara no kumakolia kontebinga Argentina kogosoli na England mbia mono sano Manchito murigereri aigane soko TV murubiri ne soko bwakire tigatogenda umutima ko tokoirana tukwaniguro ya kura za maoni Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo. Kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyo butindu Chuo Kikuu cha Tangaza tumea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelor's of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education,
Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au piga simu kwa nambari 02204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televishoni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose kubunja bono na bokonyori baga lya bene liyokuralia asegete senike aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bwisiro yobunda bwense kurere tari nchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igorio bolemi bwekerero nechikoringa asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kirisi kuria Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere oberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomogusi mirna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ismail Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Mugusi omwancho muligere nigarwete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa city county berechi yagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho muligere aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asense ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV ili Italiane ni Innocent Onyango. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka godevelopo ngoira samagoro one kamenya gutokanga na twaliroga
chagete aya nime yo muroberio bw'umwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi mwanchumurigeria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako ao akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gya Nsoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bw'omucho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV ili etaliane ni Innocent Onyango. Mrena nabari bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nye chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lya bene liyokoralia asegete senieke aseriguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende nsura krobulimi obuyoke enyoreri libaga lya bene kwaegwa megerio chisemi nobosemya egero y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya lekonyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kama bakira nganya we kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamorogo ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi obugima n'orugendo rubwa tamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya Gusii na gusanga naba yaeteire nabaku yaetera nchekera na igole twe undango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya tasta ngachaka gotifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bw'umwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi
Yeye na Soko TV. Oboroso bumugusi. Muligereri chetere chitega 15 ne mase mambia bono director nago ntebe Innocent Kwanyoliru arego ntebonio Max Set and Go semambia bono twasoira senkwana itodo chikoba togurigereria birengererio byaba Kenya biri bakurwa kera bakumirana na bari bagurunga Police Stars kwana kumirana barabu iswali tangana liyo ngora chakera kulenda semambia bono ase studio nigo mbwate umudaktari okurugunga Charles Munda nigale omoro kiase University ya St Paul's aigaso muchio Nairobi gakwigeria mangana yoborai nabo igo kunyarare koba gakurigeria mangana research ali akoba gakorekana anemono neru chikoba gagotokonya senkwane nabo igo nimbwate nero yo kurigie kirugo kyobwe MCA sensema ya mawawa okurukunga nere Hassan Nyang'au nigaru mwana siasa nabo igo nabwate birengereri bya ya sesemo ya siasa igo chikoba tukurigereri chikura cha maoni ya semambia bono nabo igo naye nabo so asenkwane ye namba ito studio gere 0788 666663 elitonyara kaba tugukwana kulende nago tebya gara chikoba chinsa isato na linko igorera chisimi kulende asobwango nabo kurwe birengereri byago gwetera se nambe iwatoma SMS kwateba asole nabo igo nabo togo project ya screen ya ito nabo kogenda sensemo ya WhatsApp nabo igo watobekere birengereri byago elikwanya kabago totebya sichikuri chicha mauni tugukwanera asemambia bono kulende totarachaka igona atakasobwango sana turabeke clip kya umweshimiwa nandoro mugavana uTranzoia kurukunga George Natembeya manya kwa abageni bane libagali ya folia benda bagukwanie patotebye ngaki bakurukwa burarago tebiri jore ba mentira malieta gaiga na inche asenchira ya benda intete kora manyanga magwawa na botepai neririe nene semambia bodo nataka kuempower nyinyi kabisa maana ni empowered population hata hizo mambo shilingi 50 na mtu akimbia na yeye Waluya ndio tuko na tabu na mambo ya kupewa bribe tukikuwa hapa Malava hapa wale wetu wanaletewa nini mjele na marago ile imechemshwa na stima hivi angalia ukalao na wanapeleka mitungi ya gas mattress hata wanapeleka meli bwana meli wanapeleka meli alafu wanapewa shilingi 5,500 ukiamka asubuhi naambiwa na mahali fulani 5,000 mahali fulani 5,000 na hiyo pesa nakuliwa ngoja muone ile kuliwa na pesa pigwa sasa ngawezi pita hawezi hata weza maana hao wanajua hiyo pesa ni yao ile pesa ambayo tunataka kujenga barabara kuajiri watoto wetu kuleta mabasari hiyo pesa wameweka wanakuja kuwapatia nyinyi alafu anataka ushukuru ni pesa yako hata 2022 2027 hapo kwetu wataleta pesa kule pesa bwana unaelewana chumuligereri ina arama kwa nabu atese mambia boro tigachakera Hassan aigwa bogire wakire buya otogote banambia munase mambia yegengia ande tigangire bageri gamukwani umugusi unangote babotambe umugusi ore gusi umugusi ore Nairobi no umugusi ore asechinse chia Michael mbari gani asinge ncho kurigerio mu ruberio yoiga nagotebanga bono omochia sociasa ochagire kubwata chinguru yes wachagire kuri chingende chingende ndoche na natembea tebi kira abantu bakagwe gendo kyabo buna ke babwenerete mata baruya mbairire ko abantu banchete kuragera nare ngorori buna tembea ga complain botambe nga baruya barabu babakube kwa sasa moyo kuragera na nde babekwa engenje kabiri ya aba etabiye chingende no mochere ne sukari achagera ko ba introduce tigusi etakabe irororo kurua sense mo ya nyaribari chache etabiye ye chingende no mochere
yachakire kororekana ororo sana migondo ya keire ono tini koma osine migondo ya keire omanyete omosikori ore nyari bari chache ekari cha sarwete kurwa nabo kororanga igo yanchete kubagera abantu emechere bane genta mentri ne chingende so you wonder nkarenga gocho korageria abantu emechere ne chingende na gusi igo to goteba botambenga ibagari omuntu gokoa ebintu bya koboko akoro kibunora me chingende chiao obeke gunyo beke kiage ona koragera so bono ekari chene yachakire kororekana era ambe gochigosaria quality yoborai more especially asensemo ya gusi ni birengereri byasanyanga umwancho murigereri asemba mbia bono tigandara mwariganere Dr. Charles Munda buna nagatebigaro moro kia kurwa se University ya St Paul ngakyo mwalimu gwakire gwakire uya nje banare kwaregania bali batagarera kurusi yito abari bakaranyije cia Michael au muri Nairobi na nyambona ali asa na ruguru tawala na wanafunzi bana bari bagubike gusiasa bandoje nabana abarigania se program torakwana ngo mangana make norogongo rwitu rwagusirwa agendere ikasa ni atebire kyo machere se itali yari bana ondu the constituency iyo abangena bayito bagenda makori banyarekire bakomyo kyo machere asomo morayo yakabege to machere kwa igwa kare nyanturago bamyoka gujike gati bagenda nyansancha bagoteire njira kalije yaswa yani ginte yatoke chirisana ngayo norageri boli umuntu ni ko umuntu yo ngote kwa morageri mamina maro papa kwabu no monyare sekoligere ly'umulindo orenge chisemo chol kalau in fact ne linga ne chinga gitato gete na atagete ngiko bintu byarengo nyigwete binte binge sana embabu atejiye chigasi ukuruga chigasi ukuranji yarengo koyo gwaji kurugera actually I got to learning while we were just quiet abantu bagenda ulikarao bakagenda bakomboa chinyo baba katikomenya ro because ya serikali was feeding people bono ayorote oragende kenyoro gari ulikarao okomboa nyumba ya 500 madres ya serikali anda buyo ekense kore wiki ayerazi ya uno ko kombo pigipigi uno gwetana na serikali ya ekona na chiribu sano orojin kwa wadiriso niyo kabera ya Nairobi usikobera ndonsi abantu bangaye kuju uri karau no serikali ya igorete ebiyaga bya uri karau lakini that aside serikali enteke but it was no but yes serikali mono serikali ngwara koleta chigasi abantu ba opposition you know serikali nere custodian ya kirege murobili olibugo korra abantu baruge n'ensenchere ndonge bataliko salia yani wano mbona serikali yaje tekora karo chikura tia uri karonga abantu ba uri karomba wente kuruga ne chigasi mba wente kuruga ne chinko murobili ino lenge but that aside ege ntonda ete go kwanera igoro yegenteke nechinchira IBC yarigerereti ensemo blatantly amachiko yo korenda chikura kagutinda chumuga soigoro agutinda chumuga soigoro at the face of IBC because again to go kunga campaign financing na voter bribery ekarorekana gego kana maiso marore asegesa kukia mwanya bantu IBC didn't see, IBC didn't hear, IBC didn't feel anything about it. And they didn't even, you know, no to clear cosmetic. Yani otata ki IBC basoka, babeke statement inside, madara bagus barin sa gesiri. Babeke statement go to no any type meaning. They go carry any meaning. So then what does start one point to us? Ego point to us hinga. If this is how IBC is going to behave, it means singa chikura chiko chikabachi ya wanyanguru na obo salibweli chika so ogo chiko kora chikura chire motwe ego bogo chikaba maiso marore kero kwana boigo ngangende gukobikire clip kia egari ya kanini kega ego tebekana yabetege go saga nunka timanya go sinegari getenera bwate liria chikura chia eke chia 2022 agachira ali abisia Jubilee na kayarolire akidi obo saga ni bokole kaneta se chiseme chol kalau tuabiri tokora daktari asema tukabwa ngo sana Kenya baikire batali koremerana
oboke bago tigante beiga abokero kende aba bali chinkoro chimbe sikali barorembe bengoteba eginteke bako asege songo guns eguni omanyete asege gusi monto reke bago no muororake eguni no monto gocha mugaso igoro wa komoro abantu baroje ibi bago bibyakare ego byagachire byakemba iga byabachiombe na bintu binde bono boke bago boiga oso gunzi yabire ga Kenya iba yabire Kenya ngi masobora ebo mugaka William Ruto na bari to mayete mangana makento mayete ngaki ekero mugaka ro mubi wechiombe no ambuo toko to twara abana babibe chiombe saba magena basibe chingoko igo enyenje ya orekanire ngo ando jigoeta mwaminyoki umwara ke mbuse itali mu murondo tonye kurega igoro atara metionde tagetionde abantu basoka n'iki nungu namagana bakomokongonte kuno muibi bakomuita iye engenje ya sokire abantu baga abana siasa bago akana abamura kibesa bamura baga baki goita abantu bande negento kiabire kyobosoko bone tango tuaetaniye kya tuabire 63 years for independence tutakeirigo ikaleveye ekerongo jana maoni ane okuyo maoni atali maya ayoko gendo ntige mbare bari interest winga kinki umugambi yoli agoteba kubuanga ngo ikasegete igota gete ya bando umuntu buna moko umwari mu gutene nabo mumubwate nandi mumoko muitakwe tari ngo mwake biranye mumoko muteneranze mumuitakwe arwo yige ntegenekebe nigentekebe sana Hassan yes gunsi ubo bago bwabukire sana watebanga sobusiwa mwanya abantu Kenya iye kwamba kororekana kogenda sa konsana igintu naretera inkwane yegera tumayo so ikitwatete gukwana ese mambia bono naligeria muspati yo monaligete okuru kumeri gitai aligete se gazeti ya The Standard igaiga gukwanira ari iguru ya siasa yokurwe byegwa yoko gift y'abantu nabo igo chinga kichinde kurigiya abantu gotara na barabu tigato baruge chimauru kirigo nabo nchoka na kiro cyo mo eshimi wa Steven Mugaka atebaga iganga amasungi abukire bono okonyora nga bamura bagotara bari para full time boni gaba maetenga nabo bakorangiri wacho korobosaga samwe unfortunately yega tugukwana boigo tali bosaga ntu tugukwanira cyamate boni gechinde gisireti abanjo babo abande batigirwe ne chinkoma kiri kigo kikoba kikuba uraribaga lyo okoremere mu bari gokora bono tigante be umurari nga ase una daktari atebire kuru 1963 igemirtinga we are how many years old as 60 years plus after our independence tuabira bantaba gima talibona tulikuru kumwana bono tulikuru kubana wakinire otenga monto embereri emyaka 60 no monto abero monto manene abana bubona abantu bago saransa bagaya namangana but unfortunately yarorekanire nga after 60 years of independence igo actually around 63-64 igo tokororekana tuiranira ase birengo ebibe mono asensemo ya kisiasa omanyete omugaka moina atebeta sama tukaria ya yugo chukuriro nga siasa mbaya maisha mbaya na bono iga ase toberete yani tigante benga ntu atabigu no muraiga iga nanko ganda tole Singapore lakini ibono igonga getenge sawari ya Singapore tu areko ganda tu go boronge go to JF Kennedy to ganda boronge baka to Singapore bare asiti lugu se to kale go tera Afghanistan to kale go tera Haiti to kale go tera Iran go pick lessons tira bit extreme jitawena dati asabantu bakaraki bakana Singapore ayabono mborie inki gekogera e competition ye chikura ya beiroro amatukonsi ekogera bamura bagorwe bagende ase chinsa mo chinchanu chebisasimiro ase chinsa mo chinchanu chebisasimiro asabantu bakari go sabanya sai yani ne batuagure ntugu bakekerengo toko kombo abantu bachikurwania bante kanisa nkugu kyo kutuagure aya ebi korwe biyokurwania abantu ase chikanisa byarorekanire kuruo mwako orionde tokavuga ngade ngasa kuboka bakoraki bakorwani
bono itimini singa muntu ndi basi uchiro kupinga serikali yenkwaro che Sunday yeye ari Kisumu St Stephen Orengo na Sifuna mbachi etororo uko kuminko ringa ki abasai gaki injerende nango taibiyanda abantu botambe takurangiri gune kiombe kiaba na siasa nga egasinera nando bataka kiumba obo yoso bo innocent tari basa nyinge bakoegwa orio koegwe gasi yari yabasanera koegwe zibesa umanya gochogenda nere umade na broker nere yagenda yabafinya yabasingi 500 yabana ebinungusu abandi babugoriye myoro but utelisi yunga no ira nenka you know mate violence te kwati monopoly to te banga bana kwa bugoriyo moro kana kurwania abantu nga no barwanio obatigene chingo manyo irane bono Kisumurigire ligento kiabeta aba murababere ni sebare umuntu obogete kurwa yeborongo tigete family yaye. As we speak in another 1 week or 2 weeks, ngotinde kware. Amonto obogete kurwa ene pikipiki yaye baka kodi biashara byaye. Kisumu gari kwa rachi pikipiki nane chia koraki. Gochia sambwa. Aya aiga Nyandarua inki kiare ku warrantia that kind of violence. Violence itu ayo kwa nengwa ya rase kanise yemo inonsa ige kurukwa All Saints Cathedral. Yani abantu bari mugutano bako gambe songo. You know literally nige songo bako gamba banywe chae cinsa jike bagenda soba. Nga bichara byame ku street ne chipigipigi byabaswana na ne chisegi. Ebintebi ebikorwa ebimbiri korokia okogenderera we country. Okay. Na ende bona ye komba korokinga ki it means serikali ya very desperate. Serikali ya very desperate ya iguro bokenduwa bwo banana ngana bera rusi worora bona ryo yabambari bamwire ngaki mbago kuboka. Okay. Ekera ukwenda igoro ya serikali kwa desperate tigatoso boda segwana enene umwalimu asembambia bono serikali teli desperate kubwatekana nekiombegie kurukunga infotrack getenenere umuteneri obokurunga Angela Mbitho nigo bono mwancho murigeri basokiri chikura chia maoni asibakoro kingo muraibwense nigatanga ine busyo tagete mu director ita display tuligereri torore ngaki chikure chikoro kimuraibwense ngaki agendete ko bagago kolia asilitanga ni muraibwense akoro kia bunani gabuate abakenya bakurukwe 32 na babire asemia bakoba bakumubwate 32% bali bakoba bakumubwate so bwange n'umweshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka bw'ikiama kya Wiper Patriotic Front uyunere ubwate kumanyekana okonene asense ya Kenya sekeli bagotebo mwancho murigeri nigagendete ko bakubwatia asenchira eliye korokinga nere urabe ukumunyongerera urabe gako murwaniriria ase okurigyo buraibwense boigo mwishimiwa Edwin Sifuna asubwango iganero kolirwiya sana asaliri bagali ya gatatu bakurwana no mwishimiwa Fred Matiang'i sababu atechikura 12 asemye bagoshare tukogenda asense mo ya Busongo ya Kenya nige kwamba korekana Edwin Sifuna nigagenda tegokinyo komanyekana kwa yoro no bunyamasi asaikirie 25 ne masemya sebagotebo muraibwense nero tangina sorgongorwa abwate 35% umwancho murigererie asechikure chia maoni egento kiaberege korekana eticket ilia eranyara ko bage kogenda kurwanira ikirokyo buraibwense kurwa sense moyo ya United Opposition umweshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka niga gwancherwa gose korekana bakenya bange baganetia egwe ticket iyo arukare na Edwin Sifuna buno mokonyo ye bw'umuraibwense nabo igo mwishimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i nigo bago chasili bagali ya kabere igo Stephen Kalonzo Musyoka yare ko banga Edwin Sifuna na Stephen Kalonzo Musyoka ngo enda bari guchikoba bakoligie kikurwa sesemo ya United Opposition nabo bakunyara ko bakwirali bageri panel ye na kinayirangiriye tekutokonya sokoligererie ebirengererie byo nabo igo mbarwe toro botirondero koro kya kurwa sesemo y'umuraibwense ningori vefarite gochorwa abega kubuirukia ebendere yoko mokonya mwishimiwa Dr. William Ruto asokoligie buraibwense ukwana bale mwishimiwa okurukunga boniga Professor Kithure Kindiki nigo bado akororekana aro ulio bwenete koba gakumudebutize gosekera chiko baga kuligie buraibwense nabo igokwana bale abarwaniriri bande na umugavana bwe county ya Homa Bay umwishimiwa Gladys Wanga nabo igongo kwana bale baba Hassan Joho asebirengo byabo buna bakororekana asumu barango chaka toleko so asense meyu kodende tigana daktari to chake na opening remarks chibirengereri chichikura chia maoni kero gochirigereria yenenchera ya moyo korokinga kiense bona yacha kiriko bwe kuyariga nigo chia sobo choli banene murabano murari
ekwere yega ya opinion polls yani bine birengere linga kinga ngebirengere byabantu nga kara agenda iga research yego teba iga isako taka kumanyanga abantu bale Kenya banjite kuri nyama choma mbarenga igongo peak chi area igato what 47 counties unabona yani kobeke gente opinion ye euro representation inga kweli nabokere iga igonko irato teba abantu at least 200 from each county bakangike 47 a result iri korenta koruo na bekoba egotwa representation again yinyorega pona bo agenda gusise ito as part of Nyamira na Gusii county Kisii county Nyamira county igone president tokorigia opinion asaba aba Gusii bo osmina tore wikato tuara over 95% para asmatia abantu ababadu maga marana bala nyose na yemo ruto ranyo bose nibere ngende wasinigishu ase president yerwete na aronkonyora opinion yaba yego korara go ase president so ekero ino kwere yago sokia chi report yechiga nga 32% mbantu kia babete interviewed na ande nkurwai na ande mbarenga yes kutoka tango bale watu tebinga ki 47 counties abantu 2000 from each county kaba bita maswali yalia yekwere igayo opinion ngo batebe teiga lakini nyorenga opinion yego ba mugite Nairobi represent gento gete kujibona Nairobi is better ikiara ige bwate everybody here ekero gukwana rego daktari yes tiganko ire father ase robot rurwa chikure chibirengereri yes tibatenenere tiabo bakwanere tebinge sana ngote abale ngaki ogwaka chikura kora chikoba gokorekana ase chinsemo ao teto mu director itairanie atoro kinga kyomuraibwense arabega chikura chiare kwa bachiko korwa seboniga akyobo chori bware gokoro lira ne liri swali likwabo linga ngoba interview tekera bakagenda sensemo ya northeastern use kurigereri gali ese screen niga bata ba northeastern muraibwense nigatanga ine nabantu bare kwa bakwanda obochori bono iga bayigulisa kana lyo gwaka chikura 50 na kianda asemia 59% nigo bakumwakira chikura acheli gokolia Rift Valley asai boire kuru nigo abantu bakuru kwemerongene abatano mo bare ko bakwagulisa karalitu kulia rero bare ko bakomochoro muraibwense agenda sensemo ya Nyanza yo erelu Nyanza abantu emerongene asemia nigo bare komochora kwa kanda sensemo ya Central Province abantu 12 asemia nigo bakomochora nabo igo Western bosongo ya Kenya igo baira ne iringa mbatare te chisemo ao Nairobi nero egatie chi county chiri chibugata abantu abange batararo sibirengelinga ibachi kwa kachikura bugata diguna center are still am in disagreement kegara matisa ginege ntekanene totebe Nyanza 40% Nyanza ige bugata Kisii na totebe abakuria abagusii nabagere so bitoto nabire Nyanza 40% area abantu mbarenga barwete Kisii naende barwete Kisii kuna bono yari bari chache ase muchumba nakorwa ntuma timbandu babeta interviewed Nyanza 40% sabagere still nambe iyo ntuma tinga yinyuma te Nyanza ngima ngakiba nkirite kiba tumiete go pick up was it random yo ba pick it abantu kuji sukuru street how so no rigeleri aria nabokororanga egente keiga nkeribuya lakini rende tindo chingo no bomaene turujiro bomaene tigangira nase Hassan ese mambe yabono 32% muraibwense chikura cyari ko iguru bono iga nigo badare kororekana kwa babosyo wabarwanira bonsi pibali bako babako muruwanira number 1 I disagree ne ebinde biye polista manyete tuarabera iga I started voting back 2002 referendum ya 2005 and then nikorotek ngagete kura kurwelio na bere ngwakiro mwaka Raila Amolo Odinga chikura gocha pakabona munaruwe torata riko chikobe ballot na libona na chakire konyoranga ekura yane guri move somewhere else chipolista chiaga koriru botambe gochia kamutanganirio mwaka Raila chiaga mutangani naende by far distance
chamanya kubeka a support base yo mugakuria you know yaba excited and yaba emotional about supporting him. Bono lero the president is the one who is on the seat of power. So now what the advantage that you am the fund wide. Now what the advantage yoko na kumiga ubontonga na magendero kera eneo ya Kenya. Lakini then eka roko morigereria ezabu nera ya igare 32%. You see, this is still very low for a sitting president. Actually, kero ko kuri police tachiri cha magega kero ruwa isalanse te kurwana na naira ko nyora very above 40 something. You know, almost to 50%. Oyo gerago agocha aikire paka na no omanye oiso ko manyanga bono actually bagata banga kero kuri police taye ne ya Samuel last year garinga at 25%. Yes. Leronga oikire 32%. So meaning aso mwako mugima he has tried to gain almost 5%. Are you seeing now? Because I saw him somewhere last year 25-27. So he got 28. He got 28. Yes. Yes, 28 after 1 year which is 32. So meaning he has increased by 4%. Aseki asebono iga na rewe ko rege tiuru so tiesa atyo komnyoko ko tabangu buri ro president. Ababande they are mobilizing. They are making themselves known. Lakini kirengangero gyo no kirengangero gyo tabanga mbaburiye lakini mbara decide okobori kwabo a context yabo na nature yabo okobori ngakyakorata ngakire oyare gari clear is running kuba kia yesi ko kera litu ko na ko ke gente gatanga ta bantu tam. Are you seeing now? So ababande igo bakona ko matebi common libune kwaya lakini bakorolekana kiro moto yakora na tinza machiaye nga ayene tamwe yamo bono ligereri 13% Kalonzo 12% Matiang'i na Sifuna Chibeke yamo this is 25 this is 37 Weke no weke yo mwaka 37 plus 4 41 ndio chenjira mu gwanchania 44 46 47% against 32 oyo yadara ko yana ndo mu innocent Almost William mwana yako yo mwako mugima komenta 4% chekera kwa banteme chere chigasi chimatresi nkoba bekera bakachitangi akaira bako bwato ase dry land wiru bwato kur Mombasa oyaga igori karau and is able to get to 32% after 1 year. Aba ngwana aba bako declare one candidate against him nara kema akera wachianchadiri na ndekera wachianchani boygo that means wa proofri police tabine korete chisabu chiaye kira kwa bekire 12% watere 24 urwa romente 13 ya mheshimiwa Kalonzo Musyoka watabire yachire 37% kwa ruro ro wachire kwa bekire yo mheshimiwa Maraga nabo yigo kwa ligire ba Babu Wino kero guchibeka chonsi pigo buna wachibeka but factors inchiro ro chikuligire ligo itangani gote abali eticket ya nyarebe na nyarebe ise gochicha na beko gechi abande igo chikureri automatically inchiri chikogenda asense mail chikorete chirigereire buna boni go ise kurigereri iga igekera tugukwanira bagoteba abakenya bataramu abange bale sorogongo rwa Mount Kenya mubarule 26%. Yes. Abo bataraikaransa bakoreki. Can I tell you what? Na ntubwa tegeko kufota apathy ekera batararengereri they might even decide baliko chiko waka chikura bono narora a police stay asina na yarora actually nga nan I think and decided 28%. Yes. And the nan yani barabuo bono mbali asani decided matan decided no muntu joka tanga tinda koraki tinda amwa bari bataikura ni release wali iko 20%. You know, abana abantu baria babise to moyo birende. Omuntu rani decided na boko mo password mwatana negativity. But can I say something important before I lose my thought process? Number 1 is police star egento chigokora. Egento to uniform we omogusi no mo Kenya at large.
no gokora a psychological swing, you know. Kero muntu gama tenga serikali is struggling. Kero muntu gama nyete kero muntu okomera na nyombe buna toleiga tuborigwe ekwende kura yaho ngayere. It's highly likely nga kura yeto teria sa serikali ye. Lakini serikali ye having knowing it is struggling, lazima kore egendo kurunga psychological war. Lazima to bekera se birengererio nga nebwata some strength. Nekere gokorabo no kubeka ti police star. Okay. The police stage, elinde chichake korokinga ki is not struggling as much as we think. Inga bado na afloat. But you might reality nelinga ne lion ye injured. Okay. Tigagina nese daktari. Alafu Mount Kenya whatever 26%. A reason na Nairobi actually have also seen Nairobi Nero it got 19% undecided. Yes. So this is my view about it. A view yana about Mount Kenya ne rie saying as at now mbambete watana ne kana suburai. You know abantu bali bakorokanga udamaki. Are you seeing now? Mbala very clear nga ningo Oromo Kwaneri of Mount Kenya, Uhuru, Ngashagwa, and then once they go forward, Oko Chaku Uhuru Nagashagwa, Amagose Koba, again to go and decided in Mount Kenya and Gakarakana. Okay, the Gangina Neso, Daktari, statistics in Chiro. Gogara chino nyene serikali yako na planning. So again take tagan tura nchira nenkelinga serikali kendi gyons no ne budget yayo kora ngutumikira umubaro. Ebinebyo mbebya abere bigokora amangana chipolls chinga kichinyinge ande gokora bari research. Tuise kuligera binemo ne kyombegia tifa. Ngia sogetie amatokea ye chialingi stali 14 mutinyo gatano mwaka uyu gwechirubire 2025 nemo bakamubeka umuraibwe nse Dr. William Ruto at 24% yatangaine Kalonzo Musyoka akaba 12%, Boy Godfred Matiang'i akaba 10%, Edwin Sifuna 8%, Rigathi by that time ngalinge 7%. Igene kyombike ngao na kerokyo yekoragwa na Tom Hoods keliki akabere steady man bono gekoro kunga tifa keroko ligaiga undecided bakaba 26%. Igo babuete no nyene ratings yo muraibwe sana. Yes. Oro nari go chaiga murai murari kwata yaiga origererie polls ile chikogenda nabo kiratumeka as statistics outside politics. Yes. Na statistics ya serikali ose babe hired bakora statistics ya serikali guidelines nchiro bakibako bwati wono ekerokoro muraibwe se ara asare rero kurwaria akaringe 28 bono ochire paka 32 according na ne kwere yaiga ne company ya murete paka 32 nkikeri kware ko bori igoro y'abantu ababani gereiga abantu abonsi bibako abababekira 13 12 kogenda egintu kiriwe for the apathy yoge kobege ekerensi yekire bona kwa mfano egintu nasometa ki nga Kalonzo akombaini na Sifuna igara akorebu yako ebinte kogenda remember abantu ababa ibuna bakire ko alternative government but tell not once ekeba gocha gutware presidential yabo candidate na eroyo tuatwarire they have agreed go bakora behind you muntu solidly, which means what a crowd kirikia Sifuna a crowd kyomwaka daktari. Yes, okuigwana kwabo ngoli cast on a stone ngika so na stone change na bago change lakini as it is bunabono origereti oro na bande baru oro ne jinkoma aya okay oyo koruororo igara agere na rego chikutungoka kiagara already abakanya abange buna na yoroje kana noroje na bakanya bose mbaroje na baroje ngaki asetore ntori buya lakini yo kororera ake togo itukera so jigona togo itwa ige kopia serikali ye embeo ya nyaso irenda aba kindu kibago chiko kashwa timbabo no amatengi na baratiwe taba gose onde lakini yo moerioye esigira ni ringaki na kibako bwe sitting president igonki ekengo teba igoro ya fota apatieria igera abenke sana ekiagara bakanya babanse baumire yo barigirete serikali erobisi kune serikali abaumisire nirebo maena iga moraria abantu ababonse nabana ande mbaro batogia sibicheje machigaba nanchikara kali kuri chigaba no yonkubori yaro MCA nabana abande ground ki abantu abona ali supporters babo iwaje kwene so batebinga fine
na omwatagete Sifuna abe deputy president yomo ya Kalonzo. Okay. Lakini nyuma yogo yukanza na kuligireria obwagari bwa mang'ana kwa mfano tuachira so mheshimiwa Matiang'i abe gosone deputy president ya Kalonzo buna barage yonje. Okay. Igo twababuri abantu mwesi iwa mwoko behind a team weye ekiagera serikali nenchogo. Kera abe ngaki oyo tabe etieke na abangunga kiekera tu abere serikali alternative government no ba. Okay. Baya naona lisa bunse buchikogeria abantu ngaki togenda kuchia. Okay. Ekera togenda takurigeria daktari ase mambia bono igento gire tugoteba oyo moko bo muraibwense tubegete threshold chikurura nyore Mr. San tubegete 50+1 pakonyore 50+1 and each county region jinto tebe tenga 24 counties 24 counties onyore ase county chi 47 chire sense ya Kenya at least kurua sechi county emeronge bere na inye onyora 25% ochikobaga gochora kunyororo usekurigiri muraibwense orogongorwa no distance wago koribye sana gabwate 59%. You are very solid ngaito mo director to go be karo ligeri na boygo muraibwense Dr. William Ruto koru Rift Valley gabwate 46%. Kwako genda asensemo ya Nyanza yimwa dispute all of you igabwate 40%. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka asa wenjoye support ya emono igere sorogongoro kurukunga Eastern asabwate 40%. Bona sere striking na ande bona genda te kore tegento giri kurukwesigini na asa kuruku Western muraibwense iga control the Western bit lakini gwise kurigereria ni gatigarite na 35%. Edwin Sifuna bunachira sama tukamake uyire 26%. Bado muraibwense na rotangaine chinsemo cha Western Kenya Central Kenya bono noga iga a conversation ya nere semambia bono. Mheshimiwa Fred Matiang'i nigabwate 19% nsemo ya Mount Kenya nero tangaine. Kalonzo Musyoka gatwara 13%, muraibwense abwate 12%, Edwin Sifuna gatwara 12%, 12%. Ekero kuligeli chinseme chonsipi. Nairobi muraibwense nero tangaine abwate 19%, akabwate gune Edwin Sifuna abwate 14%, Kalonzo Musyoka na 9%. Ichi figures chikoroke. So, number one, nchakere northeastern, northeastern nabe kororekana nga you can give it to William Ruto. Aseki, oiso kurigeria se structure ye serikali ye, abarayi abange bakuru northeastern, mbare part of the creation of this government. Oiso kurigeria? Na ende bono abantu bari ba northeastern n'abantu babere bago feel marginalized for many years. Baraba kotebanga asa serikali mbaba nakoba considered burunge na mangana yoko ebibande ebintu bine citizenship yabo nkobere in doubt mbabwata abakongu bonge lakini bono sikurigereria ikobwate duale ase bune health minister bakamanya gutwara mulimo yonde Amin bune DCI director bakamanya gutwara umuntu yokurukwa aji buna NIS director. So no distance you agree? No distance thing go dispute. No distance dispute. No distance thing go dispute because chinchiranchire serikali yeye yabakorera accommodation mpaka ba feeling about part of this government fully. Okay. So barabumba gutwara problem yoko akira Ruto chikura. So na kwa 59% to them is a bit comfortable. Wakatanga mugala muwe na haki mpe. So hapa tunampa haki yake ya northeastern. But again, bako 59%. What is their population? The population yabo again ngana igansi nini na nkundi. Aya, bono asenchende concerned na asakuru kunga Rift Valley. Rift Vallly, this aigana ororero waru William Ruto korotaki rotinde kire. Asororero rotinde kire, by this time you should be enjoying 60-70% because then ikobade bago briding mwana woro iboro wabo. So then bago briding anabo bare serikali. Abantu isikurigeria structure ya serikali ye either na PSA director, minister, ebinte binge serikali ye gebwata abantu bakuru Rift Valley almost populated almost to the man.
So once abantu ababwate this kind of serious accommodation in government, then you couldn't be expecting that at least by this time ngabakona na equal percentage ya 46. Then it tells you that this leader is struggling. North Eastern chi county irenga chire Garissa, Isiolo, Mandera, na chinoti North Eastern na neri area Garissa, Isiolo, Mandera na neri area wajia ne county there are 4 ntumwe tia bantu mbalenga ba census igari 59%. Yes. Actual votes nimbwata inchenyi golendo renga kichi constituency chiri chikomekire North Eastern as county ichons inamba irenga chire igo chi county onyori chi county irenga inye at 59 from North Eastern as of now erende po onyori 59 yalia mono wachi account ne chinde na agwe enjoy mono Isiolo jende ya nene chindeji ngaki respect tangono batora katika North Eastern bapure kidown yega Garissa county igabwata yiga Isiolo igo chire yiga igere tomoya korora ngaki ngigeko gara kende Garissa chire igoro wajia chikabanse gose Isiolo chikaba igoro tomoya ko ngaki 50 North Eastern igebwata county chire isato Garissa wajia na Mandera chine chichiroro na andes bagotebaga tangaine kuliginde sources chirichia IBC tororega kibaligetia bakichukura baroro. Okay. Asende interested bono ase conversation ye daktari tate kubairani rogongoro kuru ku Central Province. Okay. Or Central Counties ekora bachete na traditional counties chirichia twagatwale kale kera bakorosie ebo machibwa yabo yechi polista Fred Matiang'i yari ko barero ilietalia ye ndiyarenge ase wakachikura as a central asali kuruzi chikura chinyinge central 19%. A conversation yebono ya chenchiri alafu Kalonzo Musyoka kwa makonyora akubwatia asorongorua central abwate 13%, William 12%, Edwin 11%. Aya digeri bono muralia central as of now according aba begete Central Province bachete na the bakanyora daktari yakonyora 19% as a county chose which make Central Province. Yes. Mwaka Kalonzo anyore chikwata ba 13% na abantu banyore bochinze. Reason ne chama ya Jubilee party leader na Akuru Central mwaka Uhuru Kenyatta retired president mwaka Gachagua in as much as Sirenda Aribunare Montolia na chanka mwanja na ende njira gete igaso gete siko aso gwakikisha ngaki abantu bali baye kya no base obarusi yasa serikali erobona ekana ndo kuna kusoma siasa ya ngora Central Kenya mwaka Uhuru Kenyatta na nonya no yuri gati kashawa na abande ekikundi kikokere pamoja wetani abu abantu baumira ase biashara muno bya koreka Nairobi ari kinse chinde ni asinje chibange chi serikali yeye na abantu ba Central tutazo mayene bole abakora biashara ba Kenya igora abagikoyo abagusi na abawali bakora bana abande. Okay. Igo ekere ya ikire igo wetani abantu ababono ko babuna bale igo baumita ase biashara bya byatenenire igo ekero baroche Matiang'i orentirwe n'abarayi babo buno Uhuru Kenyatta na abande ngancho to konyoro gongoro wikaba baso muntu ekigekogera a percentage ya bayigoro umushimi wa Kalonzo obeiro obis for long umanyirwe ne narrative nerera ayo tinkonya kwenye substantiate lakini watangwe mu Kalonzo igara bit soft otanyare ko hando amangana gitare buna yabono yomo mugambi orobisi igaba kuri Matiang'i na record cya chinke jimege ko bune PS amine CS igakora temeremo ore na strength iri bagusito bwate to gusune bintu bakabyaba igo percentage iri ya Central na NH kine egana no yan 20 na guchigoro ekera okay Central Province ero tole interested gose orogongoro wa Central Kenya ro baguruka Mount Kenya muraibwe nse gale 12%, Kalonzo ni gale the second favorite na 13%, Edwin Sifuna gabwate 11%. Aso murainera bwato bonyamasi na barobwa rorekane kwa bobonne na sakuru kwa Nairobi 19%, Edwin 14%, Kalonzo Musyoka 9%, Matiang'i tali
tire rating Nairobi ai Bueno, Central Kenya na tika go tabirikare nga chinambe chinabo chiko baiga as much as abarai bari ba Central Kenya bataraira ne direction again to yakora chinambe cha Central Kenya chikwa bakorolekana nga nchiri nene mono okubagikana abantu ba Central Kenya mbanga babagikaine batanganyine ningo eutamaki yabo ningo motongoria ningo morai who is going to whip people bono ega mbabwate uwatana ne kanokwe egati ya DCP na Jubilee osegati ya Gachagua na Uhuru Kenyatta na ende kwarorire chinga kichinyinga okurangiri gukwatheire inga Uhuru Kenyatta na Gachagua buatana moena ne direction and I can tell you as a show yega almost innocent as and when Uhuru Kenyatta na Gachagua bago chamo baina ne direction Central Kenya will not be a subject of discussion any longer nanga ichikura chabo chiko koraki chiko genda aliye sabago chiraka gochia no chiraka to the man Nairobi Nairobi thing wancherana Nairobi thing go yancherana nga ya tanga ni Ruto nga 90% aiga bono no fochari enana chinambeji ya kolirwe Votambe, look at the governments, even in East Africa, anywhere, serikali in power. They want you a capital city. They want you a capital city. Because services. But we don't want to break that narrative. I mean, how unique is he? How? Ngai masasa Damas kasi aruwe hago chakojo torolekana Ruta. My brother. Abantu be capital city. Go to Uganda when we did a last election. DC. Uganda yabete kwenye kintu kirija ko Uganda kikurukwa. NRM was washed clean out of Kampala. Aye town yeye. Butambe tuwarorire. At least opposition yego irachikura chinyinga. Nesengenche ya tribal arithmetics wanyorange birogo bakorereki babaganire. Omo. Omoziko William Ruto tana gutwara tribal numbers in this capital city ever before. Actually a city sibono ega tagwa tuna no mujumbo yo mabwe ko kurwe tribe yaye. Oyo rengo ro last regime no musawo ya wano ne taba tribe yaye. No korada abwa taba bunge baruete party yaye. No. We have to give it to him. No. Ababunge bari mbachete through UDA. But through UDA because there was a tribal mobilization through Gachagua. I mean, let's face facts. Gachagua akamobilize abantu baria through a Kikuyu nation. Kikuyu nation ekamanya kobagana na Luo nation. Na bari bako bwatera na Luo nation. Na bona wa Westlands. Na anda sebako nyoraba Luya babiri. Bono ekero William in fact olibya lakini nataka kungia kegere ekara tokulige statistics. Yes. Whatever ODM. Yes. Egacha na majority members of parliament in Nairobi. Yes. ODM yeyo. Yes. MCS. Yes. ODM is still ekero eligeria se numbers kuru baswa broad based. President yago perform ya sana. Exactly. Nyanza 40%. That means Nyanza daktari na dispute. Yes. Nyanza eko replicate 40%. Na aga Nairobi majority injira ba 40. Na aga majority eroro igere kurwa sense ya meli ya broad based. Nere bwata bajumba abandi. So ingiye kwara umuraiwe sa tatu ali majority ke kwara they have crossed the lines. No, one again plan here town is all different from rural. The rural is all about giving them money, giving them omachere. Genda gari we bandera nga kwaro ntirie para. Na abana ibari ba kuna kotera broad based no ba menya tane chebesa.
so abantu singiti ya desperation no gutanyora ini kamu ya gari ebinyoro abantu mbarela ikiko baswedi ko gwatia aso monta abaire gento bakorere barire umate bwo iguri tikure cinko kara to gutare ebinyoro gutare Nairobi angora tole full star oyo ngina nakurikia oyo narire kiaye na royo Nairobi Nairobi asan full star ngona nuchire but not in a serious magnitude abantu bakatata igona hotelinga ki abantu bakorara Nairobi igobare 5 million bari barare terera butuko bona abantu barenze gocha Nairobi na ende baende magoba is another 1 million Nairobi yo cost abantu 6 million abantu 6 million is nga yote ko babagero bukimana kwende machara na chingende that aside the point na bwa tana tatu ko daktari ya cheme ne ridiga Nairobi aiga no chinamba chikukirie saje that bakirie te psychological swaying inga engumora nare strong in town umurayo tori chikaba strong in this town because chinamba kerobone ekepenge gigocha ekwende ekengere gigocha kubuga no matenga na next month is tariki kiando mutinyo nane ekengere asama minyoko nkoroririria bantu bakwandira ni yomaerio ekengere gego koraki ke wagwa chitariki kianda kengere ngwa kukire because we shall be on the final year when the rubber will be hitting the road a town yeye umurayi nkoranda basaba kurika se WhatsApp group ngoya gocha korore busembariri okay kiragwa kwanire korore busembariri tinta itikoira dasole mono tikadere daktari no mukongo chole tokurwa mutimo kwa Montebie chikura chol kalau okay agara chigwa kulitukulia ramisi inki chigo cha ku represent because agara tokoligerelia chinseme chia Central Province abaire head start babo Matiang'i haya okay yaba nongicha se no mweshimiwa tabire no chwire chikura Nairobi yontata kwa ye dimension ni ngake yo abakachi bali Nairobi n'abagusi abagikoyo abagere abaruyambare bake abantu basoba ruto barabega igane gasi bakora bake igintu nkire kwateba ngaki ekero uyi abagera barenga so ODM akaba tutaligerie kabira egera uyi ODM uyi ODM akoyi ODM akabeko igenye njere ng'abantu aba ODM yo bago support bono morai bwense aseigo rating ya Nairobi ya chire igoro abo nayo nakanire kwa nini ngori iri mutanda ya no mutangasaji nko yori bintu bikogenda botambe abantu bari Nairobi abantu aba ODM bari Nairobi umanyanga ki abagushigo twagake chikura se ODM kero mugakori are moyo twakachikuroro rero ntobwate na intu erinka twede kosugogetia ari era rutamagunjara igo chikura kiri chia ODM Nairobi chia bagusi na baluya chia ruro nchiri bona aso mugambi lakini yo baluya use kuligerelia ese Western Kenya muraiwense bado na tangi no nyotanga ina ari baluya kia yata at 20 what yaringe 26 aringe 35 26 Edwin Sifuna ama tukalingira Edwin Sifuna aberia siasa compare n'umugambi otobwato bisibona so in the next one month maybe when they will bring another poll you ko yoranga ki Sifuna Western omirira abantu all the way mpaka Nairobi okay na kiyako ya Nairobi patabe igetomo gakamati yangenga ki Nairobi renga bwate kwa nini akabari geretia mangana ya ODM na UDA Nairobi pakamagana into now arithmetic sichia abantu mbona bamanyeta Nairobi igo baro cha ibo ko taba ngade Matiang'i gabwete president Nairobi ose igare yange asegete that's why ngajira ya Nairobi wadi nte puti Nairobi ye correspond ko ngamo barwito Nairobi igora to koromoke turimoke lito tete tagendo tumuko chetri sade za to bage jiza za to do cha sadia ko era to ko gocha to ko ira gocha to ligerelia abaga rating siwa chobuligerelia dabo igota to ko ali bagobe go kwada go chaga igase studio morobili neso ko bwakire Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba.
I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwe kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya Walfit nere gitari ntangani ase East African ngima. Asitogo kolege ndegekoro kunga blending of medicine. Yani ngege gitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaile. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na tuatumia ndegunga international herbal medicine. Asinya gitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate mwekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa malyogo. Nye kwa buli uwa mrembaneshi nduwari chinko mbuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantabu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti, Omuchishobo Songo. Bose, tuakireseme asi number 0722245763. Ekari gakurwa ya maroira ari complicated, abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo, umuroira akwenda ukora matukato, lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu, bokonya aba buyenete. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.
murigeri twira dire chetri staika 14 maiga yechinsa isato ase mambia bodo igo bodo togendete kurigereria kirigo rukunga ebirengereri byechikura biri byabere bikurwe gungagere tuma direct to nagendete kobaga kurigereria ase biri togotebanga biri ebirengereri byo kwabere gokurwa nabo igo nagotebiri bono na igoire namba ito studio yere 0788666663 elitunyara kabato gukwana gento tokabato kurigereria se mambia bono ne ebirengereri biri byago bwate anamono kera barule chikule chicha maoni bakoro kinga ningi kilkeroro ndo choyo mogaiga akubolinga hello Ensoko TV. I'm asking a friendly question. Is it good to campaign using the government of Kenya properties? Will you accept me to give you a GK car as a gift to vote for me? Oyagurunga job marugo kurugaiga asumuchoyo Nairobi. Tiganda ligerelie eyendonya ya chiro mwanchumo ligereli hegati ya chiri chigendete ko swase mambia bono bali bakubuli igoro iyo okwenda nwa kwebyegwa nabo igo bali bagendete ko teba igoro yo kurwa maki tiganda arabwate simie ya chiri asemambia bono ndaigunga ninkyo yago kwana asemambia so ngagibwa kire nande agi biyande ngagibwage na tinyoligo na tebu ngarero gwate bango ikagaiga tinyoligo gotono biya mono mungena Margaret bwakire buya okay. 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 Asante sana bia bara sana. Yachire kwa iguru bira yachire soko bwakire. Wakire bya rigo to kwa derese mambia bono. Ikurumambi ya mule. Opinion polls. Na biye birengereri byaba na inchi buna bakorokyo murayibwense chikura cyari wakuboniga 30 na ibirasemya abakenya nigo bagwanchirira kumwakira chikura. Yes. Ona kolengana na opinion polls icho. Itani ngura 18 ibaguja ba interview abantu kera no tole ground. Into to my day ba na kenda ta sig round. One karwa we kana na ba be kire baka Nairobi je mo ageni je mo ra yo. Ito kuni ndo ndere serikali ku manipulate. So that you don't know about that is John mo yo na korana koraba ndo je abaroji. Na masaja una ba kwani na ho be masaja una mangai sana na banjira. Iratoka gusi asitoko relio balire tali ororia reterede kara kor kibali chise bo chidere je chigendete gukwana. Ngoteba na bigotoka kurugusi nto bwate favorite ye itura kidi baligere chise mo chinde cya kurusiko. Okay. Asante sana. Ensoko bwakire. Bwakire Innocent. Age kwa bwakire jujambiyere. Opinion polls. Opinion polls na role. Diga donde que tengo te Innocent. Bona iga siasa ya Kenya bona iga seikirite. Ndagete abanta bangaini bona iga baligireti bakembe tenga ingikende doko. Onda tuwanjala na bara ya wale studio. Na vitu da kile kwenye bara ibuna hapo bakungu mungaini tande bare mia bana. Kwaro che koroto kwamba koitana no mungwano lenge studio
chugo kwane bintu yani akwana muno mwana ta imondo kwana umuntu olengera tigeto kali akora uta kwaleta abantu bali bakwa abantu andi bali nandi bali ni abantu nga Kenya yabona ekistorochi nga itorochi nabo je kripo kama Mr. Karoso musioka ukwana matiaki akote ali abantu nga ese bona gatu ikere Kenya yabona yenda geto muntu omukomo matiani no moremo taimoba asaba abantu nabona bintu bali bali to korona iga tayari Karoso le manyetenga no muobara se bintu bali bigo kole kabona iga so kama unaona umondaro tena wadabana na Karoso unero anyale ila asiao kwa kuweya matiani lakini nende desiro geko gereka mukwo gacha United Opposition chikura Chester ni chitakire na itakire kabireyo nandi itakire to support ani tona kurushyo ngerikia mangana ali bari ukwana ta kwenereti ako abantu obanga na matiani to kukole ukwana na okay ikirasi sito konyo ruburai ngai to tara ako matoike okay yo nali ko bari requesting aki opinion report yeko ya rurwe tikatoye bwate ona barure okay lakini abananchi abanyene ndwe to decide aiweza kuliga ile ya Kiambu wa ile ya Kiambu ila sende ilifika tu mubungo yo moga nga approach tukakwana na ero busia sobosi akantebia oto tagete kora anyole gento to kulibonda iga lakini umuntu yuino umuntu bwato bongo yeko ratwara morre eso to kolera asidera matuka mange makiangino umuntu okolera asigia tigato tenene tigato la beka umuntu kwaza chonjo ala nyakorana motore okay chikura chito chosipi mbati akitoko ngono tiga bantu bano ukwana iba ukwana opinion policy ina baka ngaire ile kabiri ba modela nani otanga ile gura la yo awema okay mwenye mabono ke tongeli kile ke kurba ya kingende okay ani no boli mbona tiga ba be kurute kabiri na mambo be dale chonje kairo be na yuta ona chikura okay asante sana kuritise mechi akurunga matwere goida nana ngende kubwata tiga turarigiri SMS liswali ndira likuboli kuno muralia omonne sana bwatelie to kurunga manifestos bugonga kuboli who paid for opinion poll. Remember they have been cheating the late Raila Odinga for many times. Propaganda works in Kenya. Agote banga ningo wakanerete chikule chichie maoni go sebirengereri ebyo nandi mwinyolenga babere bako mungaino mweshimiwa nyagosira Raila Amolo Odinga sama tukamange yum propaganda nande gendete kwa bage kwa gachwa sense ya Kenya kati yechi SMS tiri turocha sema biabono nata getendigere libinto ibire bitatu manya koira nasimule chikura chol kalavu karando chinga kina chiro chichia chakire ko bachiko minyoka oli kalavu chikura chinayo iko igerese ya UDA na Skisa ground obo maene no boiga kwarigere ali oli kalavu ebintu byakolirwa ororo tiganda atebe nsema ya serikali gesana kaibu tuko bwana agotire mbona arorire umuntu akoye gwo mutungi mateka kokorega sinege ntaka kom yani ngante ni inega kwaye gwo mutungi ngaya ndo chu yani pako muito nchikoralira ingenchende UDA igire tukutumia chimpini cyose bigira to kibasu ikikura kirie koro kingaki serikali yerobise chama yerobisi yaje ne kalawo lakini omana no kana kwarigire iri polo utayote na basho gucyo lakini nabora joga na mission yo konyare nafasi tuguriri action day ototomere na kia bantu bagwaka oli kalawo onye kende nkeri koba gulokorora kwane nekino opinion boma yane alia echama yo deputy president yo mokoro yego cha kubwa chikura chinyinge sana ekiagara abantu balia na ubako jingine nyanda ro gucha Nairobi na sakeigo abo jingine Nairobi na ubacha ndegete ko dante bindo Nairobi serikali iri erobisi yamanya kubanyanyasa saidi lakini nente lima mocho abantu serikali bakabune gukora ama mocho yakorete na aliyo korente bibago biria bigachigo itabantu bigachigo salie ibintu by'abantu bigachika umisa abantu serikali yenge yakerere yanjire muri ko genda kora segiye buna bana bakoreka igo mu wikaria esera abantu batebe serikali yerobisi yakorire ibintu by'amana ase area yiga so ne atogochora lakini ko kora gisegi chikoba abantu bagoyitwa ne serikali noere igi meeting agia serikali yarorire yaya tutakore tiga ntoje konyara kure chikure daktari egera tugukwana bo igegera tukurirani
United Opposition ye gotebara sobwa ngiye kora Jubilee abegete candidate ngiye kogera DCP bwate candidate onye ndibare ngasobwamo because twarore asama tukamange kera bagotume statement bunabona chikure kiri cyakorekane tekera ko wanji kwa choretu UDA nari yaringe kyameke kyari ko iburu ebiyama binde biri byonsi PB yatate ko tabambi bwatobwa mate na UDA ibiya withdrew candidate cyabo bakaira na bonse bagasupport umuntu UDA ekingiye taberete bono rige Olikalao ne county ya Maya Central Jubilee na DCP ne chama cha Central nimanyete nga abantu bali ba strategist cyagaria bakorera assessment bamwe chikoirenga chire iga so either umuntu DCP gose Jubilee oyo omo is likely to win so nebanga igoba wakaga naga oyo UDA taila ikonyora votes abu abantu abaiga reason ni ringa ki mbara buno muraya teba mbara ikasa ba ko agringa ki tigabolo tobe yamo as of now discussions yagenderera ani yigirete ngaki ali Olikalao mbabege ta arrangement ngaki chama ya Jubilee na DCP toko genda separate chances chutu ite yiguse koira nero yes let's go okay igo mbare ko soka bosa yo ngaki ngabagenda ko bagachikura by advantage chama ya UDA tigatwira dasole Mr. Hassan ekera gedete ko ali gani message cyo mwalingo chikobango soma nabo igo nara ogona gwa kesi minta itembwate yae karubire gele biao Olikalao na etiketi ya Edwin Sifuna Amini Kalonzo Musyoka na Edwin Sifuna tikanta beli tangani Olikalao oisikurigereria chichame chichire competing as a United Opposition ichiave the strategic no mochokano to yo of course DCP igatangana ko field the candidate but for feasibility Jubilee karanga teko rama manse bosa nega field the candidate but then ega field the candidate but strategically is like they kept their fingers off erinde mbaba se ko UDA advantage yoko correct yoko etagatikati so chinchera ba keep it almost off silently as much as a candidate ya beroro eka gravitas as a DCP because DCP are coming out a bit strong so igo baroro for a participation Jubilee because imbani oretwe or make a decision and akoranga mbade ngetayari go field the candidate but at times pressure ye chama na other party structures leaders na wakwenda na pressure bakamagocha ko sokumondo kurukua miwi somebody miwi engineer miwi na babegetera kini bakamanya kogenda bona kala bamubeka is like in a way bakaba silent bakaba passive so come Thursday like lugude na roronga this people will carry the day aseki digereria by election to arwete Murwa Dikir eserekari ase agwenta gutwara advantage ya almost 90% went 50% na DCP so when it will be coming now to Olikalao eserekari unless otherwise naende chakore bintu biri yakora tembu asokoreta chibunduki amasasi eriogi chiburaburu baise ko tigachikura chia kuna chia kwe Murwa Dikir chibaruboro because Murwa Dikir mbabege tisegi nako necheto wakire sana kwa nango wakire buya dingo aha Okay. Sawa. Eki essential nara wakire mono nandiko nyolikire message I wanted abe obwo mwali wa. So nale ukoranga DCP is meant to carry the day. Na DCP ge koira chikura chia Olikalao on Thursday.
matachirine constituency yamo terina na mono ba sa mbiri cia marogoba amachibu akaririki arorekanire one is DCP ekoira chikura cia Olikarau. Then I can tell you very 12% area William Ruto yale kwa Nugaria in Central Kenya will drop to 6%. And then the moment Uhuru na Fred yatale kogenda orachi ko campaign because 19% gumo favor. No, but I have already told you ngaki as say okoba strategic na ko place a candidate Jubilee go ya take a make a decision. Okay. It can make a decision late in the day. But again, kororekananga Fred yagenda ororo igare kwenda one antagonize ya ebinte bibi kurukunga United Opposition. Bono that is why candidate kwa rigo chia tiguchioka. No nyaga sa gwata chi tiororo. Actually metu chete kwenda ororo igoro go crown. So igoba tigubo kabakoreki veruanerere because naende chinjiranjire violence ya berege kororekana abarayi bare ko genda yo bakogenda bakore violence no kono kwaro che ya Sunday Linda Mwaniki ya withdraw research that violence that kora IBC bwatriria koreki etere ni chikura omo erio narora ge kwende ge kobeka Kalonzo na Sifuna koba ngana ticket is strong, but then it's also good to note na presidential flag bearer opposition bayiko so kobe kungarero in bari babwato wanchira no konene iko kwa yoranga Kalonzo abwata 27% aiso kwa ticket ya opposition wanchira ni runaba Kenya 27%, but immediately Matiangi na bwanchira niwe n'abakenya bari 26% ngana bakawa opposition beara bono aiga gati ya Kalonzo na Matiangi no tubwete kurusia opposition flag bearer. Okay. Ekero koleta Sifuna abwente go bear any of them if it's possible, but siasa yibunere siasa nchokora kwa no mario pi Kalonzo mbiyare brings in a constituency ya young people and the vibrancy. The town will deliver it abantu abakurukunga Chinese and throughout the country, not even in Western. Okay. But then also kumotegerera obeirega kabumura yotari very mean to himself, also tari selfish to himself. Ya gotebanga eremuna Sifuna esengenche mbona achire tabasa ko excited ngirinde ngayanya abantu bamotogi bamubekere emotions yarorekana nga bwanjeranirwe is ready to give way erinde libagato ko kurusiruto saa 8 arusi saa 12 chiamambi. So I will still say aja ticket between Kalonzo na Matiang'i. Biyamoro sana mwancho muligereri kagerete goikiraga bu daktari tingo gwanchiro kwane chiali biyamoro sana tuire chinga kichinyinge twakwanire tetemo director ne agonte chiali project chi message chimbasomere bwango bacha kongita batebe mbaru ibirengereri byabontu akwana. Someone wants to confuse Kenyans so that they can give up inoyo mote birenga gokorekana batete ko babako omochoga na bakenya elibanyara ko bagotwara omoroso bwiki wakachikura oyo manara goteba nga fake opinion polls. I don't approve them as the national super chairman. Oyo no munyanga po Matiang'i mbake ngoli oyo no oliorenge igorogaiga nere onyare ko bagakurwa message ya ekera togoteba obura ibwense bukoligo mwancho muligereri nebinte binge bikorost campaign inchirore inchiro gukwa nabantu mirobeli yago kobeka naboigo inchira okonyara ko bagukubike manifesto yaga abantu babakubwatie kera bagukwa nebinge byatigaire tutakwana chenguru Innocent Onyango Diana Binde monere twali kubwaterana naboigo ngo J asensemeli ya kabiri studio iranire Nyambura naboigo Nelly nimbwate director Zak Ibrahim biyamono sana ya sabasen tumira neli kulia mambi tichikatatu kera turanyoro mu bungo nyalibali masaba gaiga kurunga Dan Mandu.
Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umuguzi.